Tere tulemast Kantar Emori turunduspraktikate podcasti Point Plus. Minu nimi on Alar Pink, olen Tallinna Ülikooli BFM-i turunduslektor. Tänane külaline Olga Peresild, Essence Mediacom meediaagentuuri tegevjuht. Tere! Täna tuleb juttu meediastrateegiast ja meediast laiemalt ja kuidas me seal tegutseme. No Olga, 25 aastat valdkonnas juba olnud, et siuke ikka korralik kogemus. Kuidas sa sattusid üldse meediamajaga kokkupuutesse? Juhuslikult, lihtne vastus on juhuslikult. Ma õppisin Tartu Ülikoolis kommunikatsiooni juhtimist ja kommunikatsiooni psühholoogia või sotsioloogia, vabandust. Ja ütleme, elu kuidagi aitas ja suunas mind ja ma sattusin Marju Lauristini juhitud uurimisrühma, kes tollel ajal tegeles sellega, et me monitoorisime ja analüüsisime, kuidas meedia, ehk siis meediakanalid, ajakirjandus mõjutab ja kujundab inimeste käitumist seoses integratsiooni küsimustega. Hästi oluline teema tollel ajal oli, ehk siis 99, 98, 2000. Ja see andis mulle väga hea praktilise kogemuse, mida tegelikult tähendab kommunikatsioon, mida tegelikult tähendab reklaam, sest et reklaam on ka kommunikatsioon osaliselt ja olles selles uurimisrühmas loomulikult mul nagu kõikidel noortel inimestel tekkis suur unistus, et ma tahan juhtida masside arvamust, ehk siis ma ise tegelikult nägin ennast kuskil kommunikatsiooniagentuuris või PR-agentuuris. Aga elu teeb oma korrektuurid ja juhtus nii, et tõenäoliselt keegi rääkis mulle, et kuidas päriselt kommunikatsiooniagentuuris asjad toimuvad. Ja mingi hetk ma avastasin, et jällegi ma rõhutan, see oli tollel ajal võimalik, et minna jõudis mingi eksitav info, et PR-agentuur tähendab pressiteadete kirjutamine ja ürituste korraldamine, no see no go. Tollel hetkel ma olin veel hästi introvertne, sest mulle nagu meeldisid numbrid ja mulle meeldis numbritest välja lugeda, mis toimub. Ehk siis, kuidas et introvertne inimene saab aru, et peab korraldama üritusi ja esindama kedagi meedia ees. Mõtlesin, et tõenäoliselt minust siis ei tule seda PR inimest ja spetsialisti ja täiesti juhuslikult minu tuttav saatis mulle töökuulutuse. Tollel hetkel meie agentuuri nimeks oli Trendmark otsis endale meediaanalüütikud. Arva ära, mis mind kõnetas. Analüütika. Meedia oli lihtsalt ilus sõna. Tulin vestlusele, rääkisin ilusat juttu. Peab muidugi rõhutama seda, et meil oli ka koduülesanne. Ja koduülesande osaks oli läbi analüüsida, kuidas Trendmark ennast positsioneerib. Jällegi, ilmselt see on seotud noorusega, vaata, kui me oleme, mida nooremad me oleme, seda julgemad me oleme. Ma praegu vist sellist asju ei teeks enam, sest et kodutöö nägi välja niimoodi, et ma loobusin kõikidest asjadest, mis oli Trendmarki koduleheküljel ja läbi oma teoreetiliste teadmiste, mis mul ikka olid päris korralikult, ikkagi kui sa õpid Marju Lauristini kõrvalt, sa juba tajud kommunikatsiooni ja kuidas see toimib. Ehk siis saatsin minu potentsiaalsele tööandjale väga teoreetiliselt põhjendatud tööd ja sattusin Trendmarki. Ja alustasid mis ametikoha pealt? Ma alustasin meediaanalüütika ametikohast, mis tähendas seda, et minu ettekujutuses see oli see, et ma hakkan ikkagi jatkan sellega, et ma uurin meedia mõju ja ajakirjanduse mõju, aga mulle pandi laua peale gerbid, derbid, katvused, sagedused ja siis ma mõtlesin, oi, mis nüüd hakkab toimuma, ma ei tea nendest mitte midagi. Mida teeb inimene, kes tahab ikkagi selles valdkonnas olla, sest et selleks hetkest ma juba sain aru, et tõenäoliselt meediaagentuur on see koht, kus ma pean olema, sest et ta täpselt ühendabki neid asju, mis mulle meeldib, ehk siis numbrid ja mis edasi saab.
loovuse ka ju. Ja loovuse ka, absoluutselt. Ainuke asi, et mul ei olnud sõna varem, mul ei olnud oskusi, mitte midagi ei olnud. Avad interneti ja hakkad õppima. No Trendmark siis oli juba ka seotud rahvusvahelise ketiga, jah? Universal McCann. Ja, oli tollel hetkel. Kas ruutam korra ajast ette, et praegu on Essence Mediacom, et kas need käisid nagu üksteise äraostmised või olid lihtsalt nagu liituti teise nagu ketiga või kuidas see nagu ajalooliselt üldse on kujunenud? Meil põhiomanikud on muutunud ja põhiomanikud kohe esindasid WPP keti. VVP-d, jah? Da, just. WPP all on olnud tollel ajal juba Wavemaker, mis on meie keeles Media House, Viie Media, kohalikus keeles, rahvusvahelises keeles on siis Mindshare. Ei olnud kolmandat brändi Mediacomi ja kuna kohalikul tasandil Mediacom ehk siis Trendmark liikus WPP alla, siis me saime endale hoopis teisuguse brändi ja Universal McCann brändist loobusime. Ja mis sellest Essence, kus see on tulnud siis sinna juurde? Essence on hoopis teisugune lugu. Jällegi on seotud sellega, et turundus ja meediamaastik muutuvad. Mingi hetk ikkagi, ma arvan, et absoluutselt kõik nii kliendid kui agentuurid tajusid seda, et ei ole mõtet ignoreerida digikanalite arengut. Ja tugev agentuur, meediaagentuur ei saa olla traditsiooniliste meediate keskne. Sa pead ikkagi, sul peab olema ülevaade kõikidest kanalitest. Ja globaalsel tasandil WPP all tegelikult juba eksisteeris digiturundusagentuur Essence. Hästi edukas agentuur on olnud, kasvas kiiresti. Jällegi, kui tänapäeva maailmas ehk siis turunduses sa ei saa tegutseda ainult ühe käega. Sul on vaja kahte tugevat kätt, ehk siis otsustati, et pannakse kokku Mediacomi, kelle tugevus oli selles, et nad väga hästi mõistsid traditsioonilist meediat, väga hästi oskasid välja töötada kampaaniad, mis on keskendunud brändingule, brändi kasvatamisele ja Essence'i, mille fookus on tehnoloogia, digi, performance ja tuli Essence Mediacom. Meie jaoks see oli ülihea uudis, sest et jällegi tõenäoliselt selle tõttu, et turg on väike, sa võib-olla natuke kiiremini tajud, kus suunas muutuvad klientide ootused ja vajadused ja me tegelikult Eestis hakkasime juba arendama digitaalsete kampaaniade oskust ennem, kui me saime teada, et Essence Mediacom tuleb. No ma tahtsin seda korra ära rääkida või aru saada, eks ole, kust on nagu need nimemuutused toimunud, sest Trendmark on ikka endiselt juriidiline keha olemas, et ta on nagu väga pika ajalooga. No kui sa nüüd alustasid meediaplaneerijana, sa läksid suhteliselt kiiresti edasi projekti juhtimisel kliendi poole peale, jah? Mitte kliendi poole peale, aga sa klient hakkasid juhtima juba, jah? Jaa. Absoluutselt, jällegi tõenäoliselt sellele nii-öelda edasimindakule aitas kaasa mu soov alati mõelda, mida me saame pakkuda kliendile, mille koha pealt me saame väärtust luua. Ehk siis kui sa oled analüütik ja sul avaneb võimalus istuda klientidega ühe laua taga, siis sul on võimalik paremini kasutada andmeid, mis sul on olemas, ehk siis see oli hästi loomulik karjääri areng, siis kõigepealt tegelesin erinevate klientidega, sest kliendid juba tundsid mind, kuna kõik andmed tulid ja kõik analüüsid tulid sisuliselt ju minu poolt. Ehk siis peale analüütikud ma liikusin kliendi juhtimise poole peale, siis tuli, mis on loogiline, natuke suhtled klientidega, igapäevaselt puutud kokku nende valudega, järelikult oskad juba strateegiliselt läheneda, ehk siis järgmine etapp oli juba strateegiajuht ja paralleelselt ma tegelesin ka sellega, et ma juhtisin ka uuringu rakukest, sest et me nägime ka tegelikult Mediacomis seda, et andmete kasutus meedia planeerimises on baas, on vundament, ilma selleta võimatu teha häid soovitusi ja häid meediaplaane. Ehk siis praktiliselt kõik olulised strateegia poole pealt ja ettevõtte arendamise poole pealt olulised punktid said läbi käidud. Klientidega suhtlemine, klientide kasvatamine, klientidele strateegiate loomine, sisuliste toodete väljaarendamine ja kui tuli
tegevjuhi võimalus siis tuli. Ja tuli see nüüd juba päris pikalt tagasi, kas 7-8 aastat et Olga, kas sa siis mõtlesid, et nüüd oled valmis või natuke juba mõtlesid, et ikkagi suurem roll, et inimesi on rohkem ja pead nende eest ka vastutama ja finantside eest vastutama ja. Tead, ma arvan, et ma olen hullfanaatik, selles on asi, et kõik algab sellest, et kui sa tead väga hästi, mis valdkonnas toimub ja sa väga ausalt ise endale ütled, et ma toimetan selles valdkonnas, see valdkond nõuab teatud oskusi, ekspertiisi, teatud mindseti, ma tean, et hetkel minu tugevust on need, aga minu nõrkused on need, aga ma tahaks neid arendada. Kas need nõrkused praegu takistavad mul võtta vastutust, mis on seotud ettevõtte juhtimisega? Kui ei takista, järelikult peab edasi liikuma. No meedia on olnud selles mõttes huvitav nähtus Eestis, et seal on vähe tegijaid olnud, nii meedias endas kui ka tegelikult meedia vahendajate osas, et meil on ju siiamaani niisugune nagu 10 nagu suuremat tegijat ja ega meediamajasid on ju veel vähem, eks ole, need on olnud klassikaliselt võib-olla nagu rohkem tükkidena, on ju. Nüüd seda pilti on läinud nagu segama, eks ole, tänapäeval nüüd Meta ja Google ja niisugused suured rahvusvahelised, kus need kontaktid on natuke teistmoodi, aga ma olen kogu aeg kõrvalt vaadanud, et see on niisugune nagu see kogu see meediamaatia on niisugune tight grupp ja selles mõttes on nagu huvitav grupp, et mõnes mõttes on nagu konkurendid igal pool, aga samas saadakse nagu hästi läbi, et tuntakse juba hästi ja väga pikalt, sa ise oled 25 aastat olnud, siin nüüd on küll toimunud mingid vahetusi, on ju, aga ikkagi nagu ühed samad näod on jube kaua nagu olnud valdkonna sees, on ju. Mida sa nagu kõrvaltvaatajana nagu vaatad sellele, kuidas sa vaatad sellele, et nagu hästi niisugune koherentne grupp on olnud, kes on teinud asju? Tead, ma arvan, et nii peabki olema, vähemalt hetkel, sellepärast, et turundus, eriti praktiline turundus, sest meedia planeerimine on praktiline turundus. Ta hästi palju sõltub kogemusest, mida inimene saab. Kui näiteks meediakomi tulevad uued inimesed ja nad tahavad karjääri teha, ma tegelikult kohe hoiatan neid, et enne kõike tuleb hästi palju kuiva trenni. Me peame alati võrdlema ennast, jällegi ma räägin meediaagentuuride inimestest, me peame alati ennast võrdlema sportlastega, kes tahavad olümpiamängudes osaleda. Sa ei lähe sinna olümpiamängudele olukorras, kui sul on ainult aasta või 2 aastat harjutamist mingisugusel spordialal. Sa pead ikkagi kõvasti tööd tegema ja läbi praktika, läbi erinevate mudeli, läbi tunnetamise sa oskad mingil hetkel turundust näha hoopis teisuguse pilguga ja öelda, ja see töötab ja see ei tööta. Ehk siis see, et meil on praegu meil on ühed ja samad näod, tõenäoliselt see on, ma ei tahaks öelda, et mulle see meeldib, sest mulle meeldib, kui ka värsked inimesed, uued inimesed tulevad valdkonda. See on lihtsalt paratamatus. Sest et jällegi vaata, kui ma alustasin turundusvaldkond, agentuuride elu, oli hästi glamuurne. Kõik tahtsid sinna saada, siis tuli esimene kriis aastal 2008, mis mõjutas turundus aastal 98-99. Tuli esimene kriis ja järsku see valdkond on kaotanud oma glamuursuse sellisel kujul, nagu me oleme seda kuulnud või nagu me oleme filmides näinud, jah? Et tuli teha kõvasti tööd ja siis tõenäoliselt tollel hetkel tekkiski periood, et mitmed tulid agentuuridesse, aga hästi kiiresti said aru, et see on keeruline, see ei ole päris see pilt, mida nad on näinud kuskil ja lahkusid. Ja võib-olla selle tõttu, vaata, agentuur ei saa ju olla ka koolitusettevõtte, et pidevalt sa võtad uued inimesed ja valmistad need ette ja siis nad lähevad klientide juurde või siis siis veel tuli startup-indust. See oli väga suur absoluutselt, probleem meedia mõistes, eks? Ja just absoluutselt meedia mõistes me kaotasime ülipalju häid inimesi, ka potentsiaalikaid inimesi startupidele. Mitte sellepärast, et me tahtsime neid kaotada, vaid sellepärast, et seal, kus on rohkem feimi, kus on rohkem põnevust, sinna noored inimesed lähevad, absoluutselt, jah. Et mina väga loodan tegelikult, et varsti tekib uus põlvkond, kes on valmis natuke rohkem panustama sellesse, et tulevikus neil oleks karjääri.
noh, vähemalt minu Leedu kolleegid juba räägivad, et nad juba märkavad seda, et see uus põlvkond, mis meie valdkonda tuleb, veits natuke teisuguse mindsetiga. Aga ma mõtlen, ma just täna ülikoolis ka rääkisin omavahelisel kolleegidega, et ma tunnetan ka, et nüüd see startupi nagu fame on nagu mööda saanud ja ei ole midagi sellist, noh, me siin loeme, eks ole, meil oma uuring, mis tuli välja, et tahetakse minna tervishoiu valdkonda ja noh, niisugused valdkonna kategooriad, aga et ei ole nagu midagi halba enam sellel reklaamitööstusel, et noh, et ta ei ole ka veel nii glamuurne, aga et ei ole mingit kõrval niisugust tugevat nagu magnetit, mis tõmbab ära, on ju, et võib-olla siin nagu on, ütleme, see bounce back tuleb, on ju. Aga vaata, te olete nagu huvitavas valdkonnas, et kui turundusinimesi valmistada ülikoolis ette, on ju, et reklaamis tulge, eks ole, Tallinna Ülikooli, eks ole, BFM-i on reklaami eriala on ka 25 aastat olnud, on ju. Et me toodame päris hästi seal, on ju, aga meediat tõesti, noh, seal kaetakse küll, aga meedia planeerimist kui sellist ei õpetata, et kust sinu inimesed üldse tulevad? Väga hea küsimus, sest et jällegi see tendents on aega muutunud. Siis kui ma alustasin tööd meediaagentuuris, peamiselt tulid inimesed reklaami valdkondadest, ehk kes on reklaami õppinud, turundust või siis avalikud suhted samamoodi oli üks valdkondades, kust inimesed tulid meediaagentuuridesse või siis meediakanalid. Praegu ma ise näen, et baas peaks meil tulema sellistest valdkondadest nagu matemaatika, analüütika, data scientistid, IT-inimesed, ehk siis tõenäoliselt need inimesed, kes õppides on juba aru saanud, et need valdkondad, mida ma praegu loetlesin, on võib-olla veits igavamad ja neil on vaja veits põnevust. Need inimesed, kes tahavad oma töös näha praktilist väljundit, nemad kindlasti leiavad ennast meediaagentuuris väga hästi. Kas see oli ka üks põhjus, miks sa nüüd hästi pikalt olid ka tuli organisatsiooni juhatuses või et nagu see järel tulev põlv ja noh, lisaks muidugi kategooria enda huvid, eks ole, ja nende esindamine, aga et mis sind sinna nagu tõi, et meil on praegu hetkel, kui see välja tuleb, on juba uus juhatus seal ja sa küll edasi ei lähe, et on vaja ka kuskile mujal panna aega, aga mis sind sinna tõi, et see on ka vabatahtlik töö ju? On ja see on töö, esiteks on vabatahtlik ja teiseks see on töö, et sa pead ikkagi pühenduma sellele. Tead, sa mainisid küll vaata, et sellel valdkonnal ehk siis turundusel on enam-vähem juba hea maine, aga ikkagi ei ole päris see, et siin on hästi palju küsimusi selle ümber, mis on turundus, mis on loovus, mis on meediaplaneerimine. Ma lähtusin kõigepealt sellest, et selleks, et teha häid asju, selleks, et minu inimestel, ehk siis inimestel, kes töötavad meediakomis, oleksid hea tulevik, ma pean kõigepealt tegelema ka valdkonnaga. Et kui valdkond on korras, kui valdkonnas töötavad õiged põhimõtted ja valdkonnas tegutsevad inimesed saavad meie saavad aru, mis on meie töö väärtust, siis on kõik hästi, on ju. Aga kui ma olen juba tulis, siis sa saad aru, et visioon, ma tahan teha valdkonda korda, ta on nii hoomamata, ta on nii suur, et see nõuab ikkagi igapäevast panustamist ja põhitöö kõrval sa ei saa sellega tegeleda. Ehk siis olles tulis, ma juba tajusin, et ma pean seda suurt visiooni tükeldama mingisugusteks väikesteks väljakutseteks, ehk siis kas tegeleda järelkasvuga või siis tegeleda sellega, et meediaagentuuride hääl kõlaks või tegeleda sellega, et ka meediakanalite hääl kõlaks, sellepärast et minu arvates, kui me räägime niivõrd väiksest turust nagu Eesti, kanalid on oluline osa kogu sellest nii-öelda turundusökosüsteemist, me ei saa neid kõrvale jätta. Me ei saa neid käsitleda, olles nii-öelda tuli liidus, me ei saa käsitleda neid ehk kanaleid müügiorganisatsioonina, sest nad müüvad loomulikult, aga nad annavad ka brändidele platvormid, nad annavad brändidele lahendused, kuidas olla nähtav ja mõjuv
selleks, et tarbijad leiaksid seda brändi. Tegelikult sealt edasi tuli kogu see trend, mis on seotud rohelise turundusega. Praeguseks see trend on vaibunud, aga veel aasta tagasi ta oli hästi oluline, et kas meediakanalid peavad arvestama sellega, mis on nende jalajälg siis, kui me planeerime kampaaniad, kas meediaagentuurid peavad seda tegema või mitte. Hästi oluline teema Eesti turul on andmed, mida meediaagentuurid kasutavad ja kliendid kasutavad, kuivõrd puhtad need andmed on, kuivõrd korrektsed need on, kuidas me saame need andmed kasutada. Need teemasid on tohutult palju. Et ma tegelikult, kui päris aus olla, ma võib-olla hea meelega jätkaks seda tööd tulis. Lihtsalt praegu ma ise tunnen, et fookus peab olema päris äril. Ehk siis meediakommel. Sa nüüd puudutasid seda ökosüsteemi, olen teistelt ka küsinud ja turundajate nagu skepsis on olnud meediaagentuuride suhtes see, et kelle huve nad ikkagi nagu esindavad. Et see on selline asi, millest nagu ei taheta rääkida, selline nagu ebamugav teema on ju. Ma rääkisin Tensu esindajaga omal ajal ka siin, eks ole, kui ma tegin seda intervjuud. Et osaliselt te olete nagu kanalite edasimüüjad, teil on need lepingud, te müüte edasi, eks ole. Teisest küljest te nagu esindate kliendi huvisid, et te olete selline vahetsükkel, mis nagu peab mõlemat poolt nagu kuidagi neid huve kaitsma, on ju. Et see tekitab sellise nagu huvide konflikti, on ju. Ja et vanasti seesama kickbackide teema oli hästi suur teema nagu ja paljude jaoks tuli see õudne üllatus, et kas siuke asi on olemas ja nii edasi. Siis on räägitud sellest, eks ole, et kas ikkagi nagu meediavahendustasud protsentide maksmine, kas ikkagi nagu hoiab kogu aparaadi üleval, et äkki peaks nagu tunnipõhiselt maksma ja nii edasi, selle teemal on ka palju räägitud, oleks seda läbipaistvust olemas. Mida sa nagu ütled sellele kohta, et kuidas sa ise positsioneerid seda meediaagentuuri nagu rolli seal kahe asja vahel, ehk klienti, keda huvisid ta esindab, eks ole, ja meediakanalite huvisid ta esindab, on ju. Et kuidas sa enda jaoks oled selle nagu ära tõlgendanud, et kes te olete seal vahepeal? Ma taaskord alustan sellest, et ma vaatan ajalukku, sest et kuna see teema on lihtsalt hästi huvitav ja tore on vaadata, kuidas kõik arenes. Jällegi 20 aastat tagasi tõenäoliselt ma ütleks klientidele, teil on õigus, põhiväärtus, mida te saate meediaagentuuride käest on allahindlus ja oskus kanalitega läbi rääkida parimaid hindu, parimaid aegu, parimaid positsioone ja nii edasi. Ja kusjuures see oli kõikide, mitte ainult Eestis, globaalsel tasemel, vaid kõik ju areneb. Ütleme, kui me vaatame nagu veel laiemalt, loovagentuuridel on pikem ajalugu kui meediaagentuuridel, ehk siis meediaagentuurid kui eraldi ärimudel hakkasid välja kujunema ja oma kohta selles maailmas otsima veits hiljem võrreldes loovagentuuridega, mis on nagu arusaadav, ehk siis 20 aastat tagasi tõenäoliselt meediaagentuuride põhiline väärtus oligi meediavahendus, meedia allahindlus, head suhted kanalitega. Iga äri, kui see on äri, mis tahab eksisteerida ja mis tahab pakkuda väärtust, ikkagi analüüsib iseennast seestpoolt, on ju. Ja see, et mingi hetk meediaagentuurid on hakanud kõva häälega rääkima, et me ei ole allahindluse pakkuja, et me ei ole meediavahendajad, vaid me oleme partnerid klientide jaoks, see vastab tõele, see ei ole lihtsalt turundus, see vastab tõele ja nagu hästi lihtne loogika. Miks ma arvan, et selline muutus on juhtunud? Sest meediaagentuurid on hakanud aina rohkem vaatama andmetesse ja tõlgendama neid, ehk siis kui klient tuli meediaagentuuri juurde ja meediaagentuur tegi kliendile meediaplaani 20 aastat tagasi, meie asi oli öelda kliendile, näed, siin on meediaplaan, siin on eelarve ja sa saad kätte katvust 40% ja see on hea, nägemist on ju. Aeg edasi, meediaagentuurid aina rohkem hakkavad analüüsima seda, kas selle katvuse taga on olemas päris mõju ärile. Kas see katvus, mida me paneme meediaplaani 40%, kas ta toob kliendile seda, et suhtumine brändisse muutub, tarbijakäitumine muutub või mitte.
ehk siis mida rohkem kogu see valdkond hakkas süvenema andmesse, tarbijakäitumise andmetesse, konkurentide andmetesse, äritrendide andmetesse, mida rohkem meie valdkond on hakanud tekitama sellist know-how'd selle pealt, millised kampaaniad töötavad ja millised ei tööta, seda rohkem me liikusime just sellise strateegilise nõustamise poole. Praegu on väga keeruline öelda, et meediaagentuurid esindavad kanalite huvid ja me esindame kanalite huvid, kohalike kanalite huvid selles mõttes, et me mõistame, mis on kohalike kanalite roll versus globaalsete kanalite roll ja me oskame klientidele õigel hetkel tulenevalt ärieesmärkidest, tulenevalt turusituatsioonist öelda, kas hetkel on mõistlik keskenduda kohalikele kanalitele või siis globaalsetele kanalitele. Aga me oleme ikkagi sõltumatud konsultandid. Aga ütle mulle, kas turg on valmis nagu pakkumise ja ka vastuvõtmise seisuga pealt, et ei maksta lihtsalt seda nagu vahendustasu protsenti, ma mõtlen just nagu kliendi poolt, eks ole, meedia planeerimise ja pealt, vaid makstakse nagu tunnitasulist poolt, eks ole, mis on klassikaliselt olnud, eks ole, loovagentuuride pärusmaa, on ju, kuhu peaks tegelikult liikuma, sest see kogu kompetents, mida sa räägid, et seal võib mingi vahendusprotsent olla ka, on ju, aga et seda nähaksegi siis nagu strateegilise nõustamise nagu komponendina. Kas turg on praegu valmis ostma seda ja pakkujad pakkuma juba või? Pakkujad on valmis pakkuma, aga turg ei ole veel valmis ostma. Ei ole valmis ja tead, ma ütleks isegi niimoodi, et kuna ma suhtlen, mul on hästi palju erinevaid kliente, mul on kohalikud kliendid, mul on läbi keti kokkupuudega rahvusvaheliste klientidega, isegi ütleme need kliendid, kes Eestis ei tegutse, nad tegutsevad rahvusvahelisel tasemel, tänu sellele, et suhted ketiga on head, siis on võimalik ka teatud kogemus saada. Ma juba näen, et rahvusvahelisel tasemel väikselt tekivad kliendid, kes töötavad tunnipõhiselt agentuuriga, sest et need kliendid mõistavad, mis on meediaagentuuride väärtus. Meil ei ole veel turg valmis ja tõenäoliselt meie turg ei ole valmis just selle tõttu, et kas ei usuta sellesse, et meediaagentuurid ammu ei ole lihtsalt allahindluste edasimüüjad või ei taheta seda usuta, ma ei oska öelda. Aga vaata, see on jällegi hea on, et me sellest räägime, sest kui me hakkame sellest rääkima, siis võib-olla hakkab see kohale jõudma, mis asju nad takistavad elemendid on, võib-olla on mingisuguseid samu nagu asju, millest nagu mõeldakse, et asjad on nii ja tegelikult ei ole, ja ei ole sellest läbi räägitud. Mina olen ka isiklikult seda poolt, et seda meelt, et tegelikult peaks hakkama sinna liikuma, eks ole, et nagu selgelt näha, et see väärtus on makstud, on ju, ja seda ei pea hakkama kuidagi nagu peitma, eks ole, ühe või teise poolt. Siis on tegelikult see asi nagu läbipaistev ja me suundume nagu heasse kohta ja vahendamise eest maksta, sest te võtate ka finantsriskid on täiesti nagu aktsepteeritav ja see ongi äri viis, eks ole, ja see ka, et kui sul on ikkagi suured kliendimahud, siis sa peadki saama teisi tingimusi kokku endale, kui sa oled väike agentuur, eks ole, et seal on see äriloogika on täiesti nagu olemas ja ma seda pooldan, aga ma nagu ma ütlen, ma rääkisin sellest viimane kord vist 10 aastat tagasi, siis me olime ka samas ja juba nagu räägiti, et peaks ja et kuidagi peaks hakkama nagu liikuma sinna poole, et midagi võiks nagu toimuda, on ju. Kuule, sa oled olnud see 25 aastat seal nagu rahvusvahelises ketis, mida rahvusvaheline kett annab, ja meil on kõik tegelikult suured tegijad rahvusvahelises ketis vist või, peaaegu või, et mida annab rahvusvaheline kett üldse? Mõned kliendid, okei, aga mitte nii palju võib-olla. Aga mida ta juurde annab tegelikult? Ligipääsu infole, mis on seotud viimaste trendidega turunduses ja ka sellega, mida kliendid ootavad ja miks nad ootavad. Rahvusvaheline kett on nagu siuke, mitte kunagi ei tohi arvata niimoodi, et kui sa kuulud rahvusvahelise ketti, järelikult nad teevad kogu töö sinu eest siin väiksel turul ära või nad ütlevad sulle, kuidas inimesi peab motiveerima või juhtima või kuidas kliente võita. See ei ole sellest. Rahvusvaheline kett on ikkagi kogemuste ja kompetentside ja erinevate tööriistade allikas, et kui sa oskad kõiki neid asju kasutada, sest seal on ka rahvusvahelises ketis on ka hästi palju asju, mida sul ei ole vaja. Arendatakse selliseid tööriistu, mis meil väiksel turul lihtsalt ei tööta.
aga inspiratsiooniallikana pluss ka see, et kui on näiteks vaja koolitada inimesi täpselt samamoodi, sa pead ise olema aktiivne. See kindlasti ei ole selline koostöömudel, et sulle saadetakse graafiku, millised koolitused sa pead läbima selleks, et olla antud valdkonnas pädev. Uks on lahti, kontaktid on olemas, alates ülikõvadest spetsialistidest kuni klientideni ja sa lihtsalt teed sellise cherry pickinguga tegeled, on ju, eks kui on sul probleem, kas näiteks on vaja arendada mingisugust uut oskust meeskonnas või sa oled kliendiga ummikusse jooksnud, te teete kõik asjad väga hästi, sulle tundub, et te teete kõik hästi, aga ei ole nii-öelda hüppet, on ju, kampaaniad enam ei toimi nii, nagu nad on toiminud varasemalt. Ülihea tegelikult omada võimalust helistada inimesele, kes toimetab sarnases kliendikategoorias ja puutub kokku sarnaste probleemidega, sest et kuigi ma üsna tihti ma kuulen sellist asja, et meie spetsialistide kogemus juba sarnaneb rahvusvaheliste spetsialistide kogemusele. Ja ei, ikkagi kui sa suhtled näiteks kolleegiga, kes töötab Saksamaal, tal on lihtsalt case'ide arv on niivõrd suur võrreldes sellega, mida ma siin lahendan. Ehk siis ma ütleks, et kui on vaja innovatsiooni, kui on vaja leida mingisugust efektiivsemat lähenemist, kuidas lahendada kampaaniad või tööprotsessi, siis rahvusvaheline kett on hästi suureks toeks. Vaata, sa puudutasid nagu huvitavat asja, et mõnes mõttes te saate sellist nagu tulevikku suunatud nägemust palju ja on tõesti Aasias võib-olla katsetatakse asju, mis tehnoloogia juba võimaldab, on ju, et pluss see, et meil reeglina ei ole sellist nagu ekstra budgetit, millega nagu mängida nii palju, et me oleme nagu rohkem nagu iga sent, mitte et välismaal ei loeks, aga seal on ikkagi nagu allokeeritud mingisuguseid katsetuse asju, on ju. Et te saate seda informatsiooni sisse. Nüüd, mis on huvitav, on ju, turundus nagu valdkonnana peaks olema selline natukene nagu suuna näitav, eksperimenteeriv valdkond, uusi nagu suundi otsiv valdkond, on ju. Ja kohati ta on ja kohati ta ei ole. Ja sa näed seda klientidest endast, eks ole. Osad on nagu väga konservatiivsed, eks ole, on ju. Aga kui valdkonda, ka isegi agentuuride valdkond on minu jaoks üldse mitte nagu väga tulevikule suunatud. Ja lükka mind ümber või mitte. Toon tagasi, eks ole, meedia sellest. Sa küll ütlesid, et vaata, tegelikult alustati meil loov agentuuride poole pealt, aga Rein Ida käis meil rääkimas oma nagu nägemust, kus tema, ja tegelikult ta ju läks siis ütleme taeva eelkäija juurde, mis oli tegelikult ikkagi meediapindade müümine. Et alustati asju nagu kohalikku ja siis nagu liiguti, et on vaja ju reklaami ka teha, et põhimõtteliselt võiks isegi öelda, et algus oli seal meediapinna müümis, aga ta ei olnud sellisel kujul. Aga nüüd, ja mis juhtus hiljem? Oli see asi, et nagu meedia arenes, kohati mina ikkagi väidan, et ei meediaagentuurid ega loovagentuurid ei tulnud kaasa. Esimene suurem selline hüppe oli siis, kui tuli digi. Ja mis seal oli tegelikult põhiprobleem oli see, et ei nähtud toimivat mudelit, sellepärast vanasti oli kontseptsioonide müümine, suured, ja siis oli hästi palju niisugust juba bänner, mingi asi, seal nagu vahendus, et jube palju tööd, jube vähe raha. Ja mis juhtus oli see, et paljud nagu suured vanad tegijad ei võtnud üldse seda nagu mitu aastat kasutusele, tekkisid uued agentuurid, ADM Interactive, kõik on nagu tekkinud sealt, on ju, kus siis nagu pandi need asjad kokku. Nüüd, seda asja on edasi juhtunud, sotsiaalmeedia tuleb, täpselt sama case on ju, et kui mingi moment siis saadi aru, okei, see digi tuleb kuidagi ikka panna nagu tööle, siis tuli sotsiaalmeedia, miks Marko Saue, eks ole, kooliga tekkis see sama asi, et ta sai igale poole sisse, sest keegi ei viitsinud seda pakkuda, mõeldi, et mingi jama oli. Ja nüüd ma näen tehisintellektiga täpselt samat asja. Joel käis ise rääkimas, eks ole, et kuna ta leiab, et see on liiga väike nišš praegu ja kliendid, et siis ta ei tegele sellega. Täpselt sama asi. Miks see nii on ja kas sa näed seda asja niimoodi? Sa oled 25 aastat, vaatame seda nagu ajareas, eks ole. No tead, võib-olla see on siuke karm vastus, aga lõppkokkuvõttes inimene on oma loomusest laisk, vaata. Et sa ei hakka ennast liigutama nii kaua, kui sul päriselt valus ei ole. Vaata mind, ma juhin agentuuri, meediaagentuuri. Meie agentuur on minu arvates on päris edukas, võttes arvesse, et me oleme iseseisvalt hakkama saanud. Aga ma olen üks nendest inimestest, kes ei läinud kohe kaasa digitaliseerumisega. Ma lihtsalt ei uskunud, et digitaliseerumisel on niivõrd suur mõju. Ja ehk siis vaata, tõenäoliselt me peame
me peame lihtsalt kogema seda, et kui trend tuleb ja see trend süveneb, siis sellesse peab tõsiselt suhtuma. Ja see ka kõik tuleb läbi sinu isikliku kogemuse. Aga sa oled selle hinnanguga nõus, kui sa seda ajakirja vaatad, et niimoodi juhtus täpselt või? Absoluutselt nii, nõus. Vaata, aga mis on minu jaoks see küsimuste koht on just see asi, et tegelikult vaata, keegi peab seda vedama ja mõnes mõttes sellega, mis teid hoiab, on, eks ole, et see suurus, mitte ainult teid, aga ka teisi meediaagentuuri ja need kliendid taga, et selle äri ei kao kuskile, aga see alati võimaldab uutel tegijatel tulla turule, mis mõnes mõttes on ka hea, aga teisest küljest, kui te ise, kes te olete nagu põhidraiverid, võtaksite uusi asju ja veaksite, siis kliendid tuleks kiiremini kaasa. Vaata, praegu tekib siuke muna-kana efekt, et kumb siis ennem on, et kui ei ole kompetentsi pakkuda niimoodi määral, eks ole, sest sa näed, et kliendil pole tõmmet, sellepärast, et nagu ei räägita sellest piisavalt ja ei ole kogemusi. Ühesõnaga, see on niuke asi ja siis see asi ei liigu üldse edasi. Ja nüüd miks ma sellest nagu räägin, on see asi ju, et me oleme ju rahvusvahelises konkurentsis. On ju. Et üks asi on, et meil on kohalikud ettevõtted, nagu sa ise kirjutasid just hiljaaegu, eks ole, oma tagasivaadet oma aastal, eks ole, et kohalikud tegijad teevad ühte asja, on ju, räägime sellest ka, on ju, need, kes on rahvusvahelised, teevad teist asja siin turul ja siis kolmandad lähevad välja ja on veel B2B on eraldi, eks ole. Et me oleme rahvusvahelises konkurentsis ja kui meie, mis on meie väiksus ka, ütleme, kohaliku tegijatega, ma ei räägi ainult tegijatega, siis klientidena, on ju. Meie ainukene aktiva saaks olla see, et me teeme midagi natuke eesrindlikumalt kui teised suured, kellel on palju kaotada, nad on natuke konservatiivsemad, veel ei tee. Ja me ei kasuta seda nagu ära. Miks see nii on? Aplaus. Sest, et see on nii hea mõttekäik, mida sa praegu räägid. Mina ka arvan, et arvestades sellega, et Eesti on väike, meie üks võimsamatest potentsiaalidest on loovus. Me kogu aeg räägime sellest, et tahaks, et kohalikud loovagentuurid või teised agentuurid leiaksid endale kliente kuskil rahvusvahelisel tasandil, aga see tähendab seda, et me peaksime olema eestvedajad mingisugustes küsimustes. Miks me seda ei tee? Tõenäoliselt sellepärast, et selleks, et teha on vaja, et kliendid läheksid sinuga kaasas, et nad usaldaksid sind. Ma toon näiteks väga hea näite jällegi minu enda kogemusest. Coca-Cola on meie portfellis klient. Ja kes sai sugeda oma jõulureklaamide pärast kõvasti. Aga mina olen seda öelnud 100% õige otsus nende poolt, 100% turuslikult. Absoluutselt. Neil on ettevõtte tasandil reegel, et kui me räägime turunduseelarvest või siis meediaeelarvest, siis 70% peab minema asjadesse, mis on juba aastatega läbi testitud, läbi proovitud ja me teame, mis tulemuse me sealt saame. 20% peab minema asjadesse, mis on juba käinud piloottasandil ja me enam-vähem teame, milline tulemus seal võiks tulla. Nüüd me seda skaleerime, mastabeerime ja me vaatame, kas me saame need 20% liigutada 70-sse, on ju. Kas me saame sellest just nišes teha massimeediat. Ja 10% on täiesti utoopiliselt stiilis. Ma homme ütlen, et palun paneme selle kommi ümber bränditud paberi, sest et me peame seda katsetama. Ja me teeme seda ja me ei mõtle selle peale, mis on meediakampaania tulemus, mis on äritulemus, on ju. Minu arust see on fantastiline mõtteviis. Nii sünnibki see, et innovatsioonist liigutakse uuenduseni. Kahjuks mitte kõik kliendid ei ole niivõrd julged nagu Coca-Cola. Coca-Cola on suur globaalne bränd, põhimõtted on paigas, tõenäoliselt ka ettevõtte tasandil suhtumine turundusosakonda on fikseeritud ja nad julgevad, turundusosakond julgeb selle mõtte järgi toimetada. Ja. Eestis tõenäoliselt, tegelikult ma arvan, et Eestis jätkuvalt ka turundusjuhid ja turundusosakonnad peavad pidevalt põhjendama juhtkonnale, mis väärtust nad loovad. Mida rohkem nad on stressis või siis surve all, seda vähem neile on toimetada taolise reegli järgi. Nad lihtsalt kardavad, see on loomulik. Või siis teine variant, ma arvan, mis on takistuseks, et võib-olla turundust jätkuvalt vaadatakse kui kulu ja kui sa sellise mainega, et sa oled kuluartikkel, sa lähed juhtkonna juurde ja ütled, ma tahan katsetada selleks, et homme olla edukas. Tõenäoliselt sind vaadatakse niimoodi, tead, katsete kuskil moel.
ehk siis probleem on kahel tasemel. Okei, ma proovin seda nüüd oma poole, ma ütlen nüüd hästi julge niisuguse nagu asja välja, mida noh, ma olen siin vestlustes, võib-olla eravestlustest ka rääkinud, on tehes neid intervjusid ka, siis mina väidan, et meie turundajad ei tee turundust. Et tegelikult me teeme turunduskommunikatsiooni. Jah, on erandeid, kategooria põhiliselt ka, näiteks toiduainete sektor, tööstus teeb turundust. Otsast lõpuni mõtleb välja toote, hinnastab ära, pakenteerib ära ja teeb reklaami kommunikatsiooni. Väga palju on meil turundust, mis teeb ainult turunduskommunikatsiooni. Ja nüüd, kui sa mõtled nii, et kui nad teevad ainult turunduskommunikatsiooni, siis on selge, et nad ei ole strateegiline üksus organisatsiooni mõistes tegevjuhi jaoks. Ta on jah, tähtis element on ju, aga ta ei puuduta mul nagu väga tähtsaid osasid on ju. Ja sellepärast on tekkinud see üldine nagu võib-olla mitte usalduslik suhe, eks ole, et näete, et sellest nii palju oleneb, sest noh, ma olen küsinud, eks ole, mitme käest küsimusi, et noh, et see strateegiline partnerlus tegevjuhiga on, et kes määrab, mida tehakse, ja see on nagu võõras küsimus, sest nad ei ole olnud kunagi seal, mina olen olnud, mina võin väita, et mina aitasin teha tegevjuhiga koos või omanikuga koos üldse strateegiat, kuhu me lähme ja nii edasi on. Nii et seal on üks probleem. Nüüd järgmine asi, mida sa nagu puudutasid, eks ole, oli tõesti see, et kas katsetatakse või mitte. Et tõsi on see, et iga sent on arvel, aga see küsimus on ju jälle, et turundajana sa pead ju kogu aeg kuidagi eristuma teistest kõike teeb. Ja kui sa teed samu asju, siis sa pead iga aasta panema rohkem raha. On ju loogiline. Kui keegi investeerib telesse 100 000 ja sa tahad turuosa kasvatada, eks ole, versus eelmine aasta 5%, siis sa ei saa seda 100 000 panna, kui ta on sama turu, sa pead panema rohkem, kui sa täpselt samu asju teed. Aga kui sa teed teisi asju, siis sa võid teha isegi väiksema rahaga. Ja vaata, sellest ma ei ole siiamaani aru saanud, miks ei tehtas nagu muudatusi. Noh, mul on enda meediastrateegias ju, noh, mina tegin, eks ole, meediabrokeriga kogu oma karjääri jooksul, on ju, ja ma olin ikkagi see, kes nagu strateegia ette käis, on ju. Ja ma tegin strateegia ära ja ma nägin, et algul ei usutud strateegiat mitte nagu, vaid just konkurentide poolt, et ma olen võimeline seda nagu tegema. Kui tegin ära, siis järgmine aasta matchiti. Täpselt üks ühele strateegia, mille peale ma muutsin strateegiat, mille peale nad ju kaotasid, on ju. Ja nii edasi, nii edasi. Selle asemel, et teha teine strateegia sinna vastu. Ja ma ei saa sellest aru. Ja see saab ainult mulle öelda, et on kas vähene kogemus, on ju, ei kuulata, ma ei tea, meediaplaneerijat või mingi jama seal nagu on. Ja mina ei ole nagu lõpuni nagu aru saanud, mis jama see siis nagu on. Et ei juleta eristuda oma meediastrateegiaga. Jätame toote ja teenuse ja paketeerimise kõik kõrvale. Räägime nagu puhtalt sellest turunduskommunikatsioonist, milles osas sina ju nagu oled. Kusjuures tänast eristumine meediakommunikatsioonis oleks kõige lihtsam, sellepärast, et seda sa teed kordades väiksema kuluga, tõenäoliselt kui toote muutmine või siis pakendi muutmine ja sa tegelikult näed kohest reaktsiooni, kas tarbijad on hakanud sinu toodet tarbima rohkem, kas nad on hakanud sinust rääkima ja nii edasi, nii edasi. Mõnes mõttes ma olen sinuga nõus, et testida uusi lähenemisi meedias on turvalisem lõppkokkuvõttes ja kiirema mõjuga. Aga vaata, ma mõtlen nüüd seda nagu su äri poole pealt ja sa oskad oma äri ju paremini selgitada, aga mu loogika ütleb seda, ütleme, kui tuli sotsiaalmeedia, noh, et äkki tuleb, ei tule, on ju. Siis sul ei ole ju niimoodi, et sul on valmis spetsialisti võtta, eks ole, et kuulutame nüüd, kes on sotsiaalmeedia, see on alles uus asi, eks ole, nii. See tähendab seda, et te vaatate, teil on rahvusvaheline, mingi kogemus tuleb sisse, te vaatate olemasolevate inimestega peale. Nüüd tegelikult, kui sa oled hästi oma agentuuri juhtinud, nendel inimestel on koormus juba täis. Suhteliselt. Ja nüüd keegi, kes on rohkem huviline, ütleb, kuule, ma vaataks, mulle nagu pakub see huvi, aga ta teeb ikka neid samu asju edasi ka. Nüüd probleem on ju selles, eks ole, et kui sul ei ole piisavalt mehitust seal taga, ei ole ühest inimest või ideaalis mul on alati öelda hoia kolmikuid, eks ole, meie jaoks on see palju, aga 2 inimest on ju. Et kui sul ei ole piisavalt inimesi sinna taha panna, kes on juba nagu mingi ekspertsuse nagu omandanud, siis on raske minna seda kliendile pakkuma, sest näed, mul on sulle meeskond panna. Ja see on nagu iga sellise uue asja nagu tulekuga, on ju. See on nagu dilemma sul, vaata sa ütledki, et mitte, sa nimetasid seda laiskusse, aga see võib-olla ei ole ka laiskus, see on nagu hea ettevõtte juhtimine, et sa vaatad, kuhu sa investeerid ja kas sealt see tõmme on, et sa ei näe seda tõmmet hetkel, eks ole. No kui me räägime, ütleme, agentuuri seisukohalt, siis sa kirjeldasid seda väga hästi ja seal balansseerimist on ülipalju, et sa näed mingisugust uut trendi, sa mõtled, et järelikult sa pead panustama inimeste väljaõpetamisesse ja ühel poolt räägitakse sulle sellest, et
aga vaata, sa saad ju protsessid automatiseerida, sa saad luua 101 erinevaid dashboard'e ja siis vabaneb ajaressurss, mingil määral ta vabaneb, aga see ajaressurss sul läheb selle peale, et inimest välja õpetada. Ehk siis lõppkokkuvõttes ma arvan, et uute asjade pakkumine tegelikult ei ole niivõrd tihedalt seotud sellega, et kas mul on meeskond või ei ole. Pigem on ikkagi selles, et me katsetasime Meediacommis näiteks sellega, et üles ehitada influencerite kompetentsi. Ja ei tule välja, sellepärast, et ütleme, kliendid ei mõista, et influenceritega tegelemine on ikkagi üliajamahukas. Ja siis minnakse kergemad vastupanu teed klientide poole pealt, öeldakse, aga me siis suhtleme influenceritega ise. No järelikult nii on. Järelikult meil jätkuvalt turunduses kohati on selline mentaliteet, ise tehtud, odavalt tehtud. Ja siis tekibki küsimus, et nagu sellisel lähenemisel ei ole enam strateegilist nagu tuge taga, sest et agentuur ikkagi toob sulle laua peale garantii, et influencer on numbriliselt läbi analüüsitud, influenceriga on kooskõlastatud, kuidas ta peab jälgima brändi tonaalsust ja nii edasi. Influenceri tööd kontrollitakse ka kampaania ajal. Ma ei kujuta ette, et turundusjuhid teevadki päriselt kõiki neid samme oma muude asjade kõrval. Tead, see on hästi huvitav nurk, mida sa räägid. Räägime selle korra läbi. Jällegi, et kui ma olen neid intervjuusid teinud, siis mis mul on tunnetus? Üks asi on see sisuturunduse tulek, mis on siis nagu valdavalt sotsiaalmeedia kanalitel, natuke ka enda kanalites, aga valdavalt sotsiaalmeedia kanalites on ju, ja jätame isegi selle makstud versiooni kõrvale, sest on nagu lihtne teha, aga põhimõtteliselt on ju. Et see influencer käib justkui natukene selle sisuturunduse alla ja olen siin ju erinevate agentuuride esindajatelt ka küsinud, et tegelikult nagu tal ei ole head kodu olnud, et osaliselt teevad suhtekorraldusagentuurid seda, osaliselt teevad seda kliendi jaoks, osaliselt teevad klassikalised reklaamiagentuurid, eks ole, osaliselt meediaagentuurid, see ei ole ainuke, kes seda nagu on ju. Et kliendi jaoks ei ole väga selgelt esiteks välja kujunenud seda, mille alla see nagu käib, kus see on, et meediaost ma tean, ma lähen meediaagentuuri. See on nagu üks asi. Teine asi on see, mis on see sisuloomega, et seda mul just hiljuti siin nagu laua taga ka räägiti, et kliendid on läinud otse väga paljulti põhjustel on kiirem, et vahelülile selgitada midagi ja sotsiaalmeedia peaks nagu kiire olema, on ju. See odavuse moment on mingis osas, on ju, aga põhiline on see kiirus ja et see on ise määrata, mis nagu toimub. Ja nüüd ma nagu mõtlengi, et see mentaliteet ei ole ainult ühe inimese käes, eks ole, või peas, on ju. Eriti noorem generatsioon on seda arvamusel, eks ole, kes turunduses on ju. Teen ise asjad ära, pole mingit küsimust, on ju. Et natukene on, et selline traditsioonilise agentuuri roll hakkab nende jaoks nagu kahanema, on ju. Nüüd on jälle küsimus, miks? Sest kompetents on teil olemas, rahvusvaheline kompetents on olemas, päeva lõpuks see ei lähe nii palju kallimaks, on ju, pluss te pakute veel ekstra, eks ole, see samat asja, et sa ikkagi oskad, kuna sa teed rohkematega, siis sa saad mingi benchmark öelda, kuule, kas ta teeb hästi või nii edasi. Et võib-olla on jälle üks asi, mida peaks nagu rääkima, et see on niisugune natukene ebakõla, mis on nagu tekkinud, et arvatakse ühte asja ja tegelikult on olukord teistsugune. Vaata, sa ütlesid, et sulle vahest tundub, et turundusosakond tegeleb kommunikatsiooni juhtimisega. Mitte vahest, vaid nii on. Mitte turunduse juhtimisega, vaid kommunikatsiooni juhtimisega. Kui sa toimetad niimoodi, et okei, ma lähen otse influenceri juurde või ma lähen otse kanali juurde ja kirjutan midagi. Need on kõik taktikalised sammud, ehk siis sa juhid oma turundust taktikaliselt sammul ja mis tähendab seda, et kui artikkel on läbi kukkunud, siis see on raisatud raha. Minu arust turunduses võiks olla natuke rohkem seda strateegilist mõtteviisi. Ja ma lähen praegu agentuuri juurde ja võib-olla ma kulutan aega, aga vähemalt agentuur oskab mulle laua peale panna seda, kui me teeme sellist artiklit, plussid ja miinused on sellised, kui me teeme sellist lahendust, kas sisuturundusega või mõjuisikuga, plussid ja miinused on sellised. Ja seda know-how'd sa saadki meediaagentuuri käes, sest meediaagentuur on oma DNA tasandil mõtleb juba niimoodi. Mul on raha,
ma panen influencerisse, sellel influenceril on selline auditoorium, mul on temaga olnud X hulk kampaaniaid ja need kampaaniad töötasid niimoodi. See praegu klientide käes seda infot ei ole. Meediaagentuurid on harjunud pidevalt analüüsima absoluutselt kõik kampaaniad ja koguma need andmeid ja andmestikku, mis on seotud erinevate lähenemistega. Aga vaata, võib-olla sa kirjeldasid ise seda probleemi allikat, et strateegia nõuab pikka lähenemist, eks ole. Ja reeglina ka isegi võtta, ma ei tea, ükspuha influenceritega koostööd, tegelikult sa võid teha 1-2 kampaaniat, see ei muuda mitte midagi suurest pildist. Sa peaks tegema pikalt paljudega võib-olla, et sa võtadki seda kui erinevat meediakanalit, eks ole, kanalile lihtsalt, mis on ühe persooni keskne, eks ole. Ja nüüd on probleem selles, et mida sa algul mainisid, on see, et kas võib olla nii, et juhtkonnalt on ootused kiirele tulemusele, eks ole. Ja vaata, turundajad ju siiamaani, mis ma olen küsinud ka seda splitti, eks ole, et brand versus performance on ju, et kuidas sa paned, et me teame mingit klassikalist jaotust, eks ole, mis tehakse, et tegelikult ei ole väga kindlust selles osas. Ei hoita mingit protsentuaalseid lahendusi, pigem vaadatakse vist, et et kui täna küsitakse kohest tulemust, siis ma panen performance'isse, eks ole. Et oleks hästi lühiajalises selles. Ja see on juba fundamentaalne ja siis tuleb seesama kiiruse küsimus on ju, okei, ma teen ise, proovin, katsetan kogu aeg on ju, selles mõttes mingi ühe influencerit teisega. Ma arvan, et see on see probleem, miks me ei räägi sellest strateegilisest vaatest, eks ole. Mina näiteks ei usu, et on olemas kiire tulemus. Kiire tulemus on juhuse mäng. Et ma ikkagi arvan, isegi kui sul on kiired ajad ja turg on pidevalt muutuv, sellises olukorras see ei ole vabandus, et ma ei tee oma strateegiat, sest nii kõik muutub. Strateegia on by default, see peab olema, sest et strateegia aitab sul ka hinnata, kas need nii-öelda taktikalised sammud, mida sa teed juhuslikult, puhtalt sellepärast, et täna sul tekkis hea mõte, mille vastu sa benchmarkid, kas see taktikaline mõte on töötanud või mitte? Strateegia vastu. Miks näiteks, kui me räägime suurtest äridest ja me räägime äristrateegiast, ma ei kujuta ette, et suured ettevõtted või üleüldse ärid töötaksid niimoodi, et mul ei ole strateegiat. Ma täna hommikul ärkan, mul on mõte ja ma katsetan. Turundus on ju tegelikult äri võimendamiseks oluline tööriist. Järelikult turundusel peab väga oluline, et turundusel oleks strateegia. Aga kas sa näed mingit erisust strateegilisele lähenemisele, kohalik klient, rahvusvaheline klient? No ma ei näinud ühtegi rahvusvahelist brändi, kellel ei oleks läbimõeldud turundusstrateegiad, alustame sellest. Ja mida nad alati teevad nii-öelda järgmisel, nii-öelda, kui strateegia on olemas, siis rahvusvahelistel klientidel on väga hästi paigas KPI-d, mille alusel nad mõõdavad äri edukust, turunduse edukust ja ka meedia edukust. Ja nad väga hästi saavad ka sellest aru, et meedia KPI nagu näiteks sagedus või klikkide määr või siis katvus. Meedia KPI on vahepealne KPI selleks, et lihtsalt ära kontrollida seda, kas tehniliselt on kõik toiminud või mitte. Ja selleks, ja jällegi globaalne agentuur, see klient väga hästi saab aru, selleks, et partner ehk siis meediaagentuur pidevalt õpiks, meediaagentuur peab saama ka tagasisidet. Meil on olemas vahekipeid käes meedia poole pealt, millised äri tulemused ja turundustulemused me oleme saavutanud, siis me saame ka meedia vahekipeid kohandada vastavalt sellele ja olla järgmine kord edukam. Aga kas seda infot liigub või liigub liiga vähe? Globaalsete klientide puhul see liigub. Aga Eestis? Vähem. Kas see võib olla see, et kardetakse jälle, et Eesti on nii väike konnatiik, et info hakkab lekkima, et inimesed vahetuvad ja nii edasi, kuigi kas sinu eest on näha, sa ju ei vahetu, pole kuhugi läinud selle aja jooksul. Jah, sest vaat jällegi, kui sul on põnev valdkond ja isegi oma inimeste pealt ma näen, et kui nad reaalselt tunnevad seda, et nad loovad kasu brändide jaoks, äride jaoks,
Neil ei ole, nad ei taha kuhugi liikuda. Nii kaua, kui nad tunnevad, et nende tööd loob väärtust, siis nad istuvad. No jällegi on mul laua taga öeldud, eks ole, et osade niisuguste nagu kliendi agentuuri suhted on olnud ka mitukümmend aastat, sul on ka kindlasti sarnast asju olnud, aga see jälle, selle usaldamatus, ma eeldan, et nende puhul ei oleks, nende suhete puhul ei ole, aga et see usaldamatus võib natuke olla seotud sellega, et kuna klient pole ka nagu kindel, kas ta tahab pikalt jääda selle agentuuriga kokku ja siis on parem mitte seda infot jagada, sest ma nagu lähen ja siis ma annan justkui nagu selle info nagu vabaks ükspuha, missugune meie see raamleping seal on. Äkki see on selle taga hoopis kinni või? Noh, või siis see küsimus, mis te selle infoga teete? Hästi levinud küsimus ja sellel hetkel agentuur peab oskama vaata vestlust pidama kliendiga, et klient saaks aru, mida ta võidab juhul, kui ta seda infot meiega jagab. Ja noh, lõppkokkuvõttes meediaagentuuridel ei ole vaja seda infot jagada ülidetailselt. Tõesti, noh, mida ma olen ka kuulnud meie turul, et kuna KPI-dest praegu räägitakse hästi palju, siis on tekkinud juba teine äärmus, et kui näiteks kampaaniat tehakse, siis tekib hästi pikk list nendest KPI-dest, mis ju ka tegelikult ei ole normaalne lähenemine, sest lõppkokkuvõttes tekib küsimus, mida sa mõõdad, on ju. Et võib-olla kliendid lihtsalt kardavad, et äkki nad annavad meile valed andmed, mis on seotud nende äriga või siis turundusega. See on täpselt see olukord, kus klient peab olema piisavalt avatud ja küsima, mis infot teil vaja on. Nimetage mulle 2-3 mõõdikut, kas turunduse poole pealt või äri poole pealt, mis viivad teid edasi ja mis annavad mulle kui tellijale, kui kliendile garantii, et meedia mõju muutub mõõdetavamaks ja me päris saama käega katsutada seda tulemust. Peab küsima. Sa ütlesid, eks ole, et rahvusvahelised on pigem niisuguse nagu strateegilise vaatega. Me ei väida, et Eestis ei ole ka, et loomulikult on palju on ka, et ärme nüüd tea nagu üldistusi nagu 100%, aga palju rahvusvahelistel agiilsust on tegevustes. Et noh, et üks asi on, eks ole, et sa elad ainult taktikas, on ju, ja kogu aeg muudad. Ja teine on see, et sul on strateegiline vaade, aga sa reageerid olukordadele, konkurentidele, mis iganes. Kas oleks see kinni oma plaanis või ikkagi seda agiilsust on nagu, et me vaatame, kuidas nagu olukord on? Sõltub kliendist. Sõltub sellest tõenäoliselt, millises valdkonnas need on, mida ma näen ka praegu, et kui me räägime valdkondadest, mis praegu kõvasti muutuvad, näiteks striimingutega tegelev bränd või bränd, kes juba toimetab veits uuema ärimudeliga. Nemad on hästi agiilsed, nemad on nad päriselt leiavad aega, et teha kohaliku agentuuriga koostööd hands-on ja igapäevaselt praktiliselt. Kui me räägime sellistest nii-öelda ülitraditsioonilistest äridest, ma ise näen, et ta on praegu sellises nii-öelda transformatsioonifaasis, ehk siis neil seda agiilsus on hästi vähe, kohati neil täpselt need kliendid, kes kaitsevad ennast ainult numbritega ja numbrite taga kaob turunduse osa. Piltlikult öeldes, me ajame taga näiteks seda, et kontakti hind oleks võimalikult madal, aga me ei küsi absoluutselt sellist asja nagu, kas see kontakt on väärtuslik kontakt, kas see kontakt on mulle kui ärile või brändile vajalik, kas see kontakt on see, mis mulle homme raha toob või turu osa toob, on ju, seda unustatakse. Pluss sa ise just sotsiaalmeedias jagasid seda, et tegelikult ärme unusta, et me ju mõõdame mingit konkreetset meediakontakti, aga et seal võib olla, et sellel ostuperioodil on mul 15-20 erinevat kontakti, on ju, et siis sa ju neid ei mõõda, sa mõõdad seda mingit konkreetset elementi sealt taga, on ju. Aga mis sa arvad, kas selleks, et Eesti brändid oleksid edukamad, nad peaks agiilsemad olema? Võrreldus siis, kui sul on mõni konglomeraat kõrval, kes on nagu suhteliselt stoiline, eks ole, jälle eristuvene. Agiilsus, aga koos väga hästi läbimõeldud baasiga ehk siis strateegiaga. Mõlemad, ma ilmselt olen ise tasakaalu inimene, vaata, ma ei kujuta ette, kuidas tänapäeva maailmas on võimalik edukalt hakkama saama, kas jälgides puhtalt agiilsuse strateegiat või siis toimetades teatud raamides. Agiilsust Eesti brändidel on, aga millest ma puudust tunnen, ongi see, et pikaajaline strateegia või kindlam strateegia aastaks ja siis julgus rääkida oma partneritega ja rääkida ka nendel teemadel, mis võib-olla tunduvad olevat
rumalad. Kuna turundus muutub, siis rumalaid küsimusi turunduses enam ei ole. Ma taaskord räägin, et kui näiteks paar korda, või ütleme 10 aastat tagasi, me rääkisime sellest, mis on gerbderb, siis praegu me peame juba rääkima, mis on gerbderb ja milleks meil seda gerbi vaja on. Ehk siis me sisuliselt ju räägime gerbderbist, aga arutelu sügavus on hoopis teisugune. Ehk siis peab leidma ikkagi seda aega, et oma partneritega taaskord läbi arutada, miks me äris teeme seda, mida me teeme, miks me turunduses teeme seda, mida me teeme. Ja seal tekib väga hea lünk meediaga. Minu meelest hästi tähtis, et sa seda jälle nüüd markeerid siin, et kõikidele turundajatele, kes on ka nooremad turundajad, et tõesti, lolli küsimust ei ole olemas. Sa ei pea teadma, mis akronüümide taga on. CPM, sa ei pea teadma. No sa võid guugeldada, aga sa ei pea teadma. Ja sul on õigus alati küsida. See ei tee sind lollimaks ja ma ütlen, et väga palju nagu on tehtud minu meelest vigu sellega, et kuna ei teata mingeid asju, siis ignoreeritakse üldse seda valdkonda, sellepärast, et ta ei tea ja ta arvab, et ta peab teadma ja siis ta ei julge minna isegi nagu rääkima sel teemal, et äkki võiks teha. Ta ütleb, et ei, seda me ei tee ja ta ei, ütleme, et partner ei saa lõpuni aru, miks ei tee. Sellepärast ei tee, et tegelikult ei adu sellest väga, aga ta ei julge seda tunnistada ja tegelikult peab tunnistama, sellepärast ega isegi vanematele turundajatele pidevalt tuleb uusi asju ja nad peavad ise ennast tunnistama, et ma sellest ei tea, räägime, on ju. Võib-olla peab olema kannatlikum teatud olukordades, et kui sa ise ei valda seda terminoloogiat turundusjuhina, ära karda küsida või teine asi, ära karda anda tagasisidet, kuule, sa praegu räägid ülikeerulist keelt, sest et jällegi näite minu enda elust, kuna digiturundus areneb tohutult kiiresti ja seal tekib neid uusi tahke pidevalt ja meie meeskonnas on juba tekkinud digi koha peal spetsialiseerumine. Kui ma näiteks istun inimesega, kes vastutab performance turunduse eest, ma ei saagi aru kohati, millest ta räägib, sellepärast, et tema on spets, ta on ekspert, ta räägib selles keeles, mida ta valdab. Minu kui strateegiliselt mõtleva inimese ülesanne öelda talle, nii, nüüd ma sulle peegeldan. Kas ma saan sinu teadmisi rakendada sellisel viisil, et mis iganes on ju. Ja siis tekibki vaata see koostöö. Sa võtad inimese unikaalsed teadmised ja sa oskad neid panna meediaplaani, sa oskad neid panna eelarvesse, sa oskad neid panna turunduse plaani ja see on dialoog. Ja mul lihtsalt äkki mõtleme natuke vähem selle peale, et issand, ma ei tea midagi turunduses, ei saagi enam teada. Aga tead jällegi, millest see tuleb on see, et teistpidi, eks ole, kui sa oled ettevõttes ja sul on juhtkond, siis juhtkond eeldab, et sa tead. Ja vaata, sa ei saa nagu öelda, et sa ei tea. Tegelikult sellega sa näitad, et sa ei ole professionaalne ja sind otsitakse nagu mingi asendus on. Ja seal ma arvan, et probleem ongi selles, et nad nagu kannavad seda üles järgmisele tasandile, kus ta justkui esindab seda ettevõtet ja kuidas ta siis saab öelda, et ei tea. Ja ma ütlen siin mikrofoni ees, et tegelikult on see okei ja see on siin partner on ju, tema aitabki sind siis nagu selles situatsioonis välja on ju. Ja ma jällegi näite minu isiklikult elust 10 aastat tagasi meediastrateegia loomine minu jaoks oli nagu easy breezy ülesanne. Üks inimene saab panna väga põhjaliku, hästi läbimõeldud meediastrateegia. Küsi, kui palju ma üksinda praegu panen seda meediastrateegiat. Kompleksus on nii suur, eks ole. Kompleksus on nii suur, et ma ei julge, ma tean, et kui ma üksinda üritan seda lahendada, siis see on hästi crap meediastrateegia, hästi nõrk meediastrateegia, mul on vaja meeskonda, mul on vaja analüütikuid, mul on vaja digiinimesi, võib-olla digis me läheme spetsiifilisemaks, on ju. Mul on vaja traditsioonilisi meedias eksperte, täiesti võimalik, kui bränd on hästi, juhul kui bränd on hästi emotsionaalne, mul on vaja inimesi, kes mõtlevad loovalt meedias, ehk siis meeskond 5, kohati isegi 10 inimesest peavad kaasa lööma strateegia nii-öelda loomisel ja see on okei. Mida ma tahan öelda, et kui turundusjuht ütleb juhtkonnale, et ma ei saa mingisugusest asjast aru, see on ka okei, sest tema funktsioon, turundusjuhi funktsioon minu silmis, on aidata äril, ehk siis juhtkonnal läbi mõelda, mida nad peavad turunduses tegema, et saada lisaväärtust tootele ja võimalus kiiremini kasvada võib-olla või olla edukamad. Vaata, nüüd ongi, Olga, sa tegelikult nagu ütlesid õigesti,
aga see ongi see probleem, et tegelikult mina paneks sealt ühe kihi juurde, et tegelikult mitte ainult ta ei pea nagu mõtlema, mis lisaväärtus, vaid ta peabki mõtlema, mis see lisaväärtus on. Vaata, see ongi see probleem, et nad ei mõtle selle toodet ja teenust läbi, eks ole, mida nad peaks tegema. Ja selles on see kogu probleem, eks ole, et noh, et kui selle toode ja teenusega on juba probleem, siis sa võid seal tsirkust teha, et tegelikult see nagu ei muutu. Tulen selle juurde, et ma olen küsinud siin seda idee ja kanali teemat on ju, noh, et mida sa eeldad, kui sulle tuleb klient? Kas see, et kuule, mul on suurepärane loovlahendus olemas, on ju, nüüd oleks vaja mingisugust reach'i. Või on see, et ta tuleb esmalt sinu juurde ja ütleb, et kuule, mul on, noh, ülesanne on ikka sama, mingi eesmärk on nii edasi. Et mõtleme välja, eks ole, kuidas me saame need inimesed kätte nendes punktides, on ju, ja siis ma lähen, võtan loovagentuuri ja mõtlen selle peale idee. Kumbat sa soovitad enam? Ainult sümbioos. Aga kui ta peab valima, tal ei ole veel valitud välja ühte või teist, on ju, tal on nagu otsused, kellega ma ennem rääkima lähen, on ju, sest nüüd on agentuuri grupid, kus on kõik pakkuda, meil on olnud siin need näited, et Ecuador, kes proovib 361 agentuuris pakkuda, meil on, eks ole, gruppe, kelles on, osad tükid on olemas, osad ei ole, nii edasi. Aga et kuhu sa soovitad esmaselt minna? Kas loovagentuuri või meediaagentuuri? Kui me tahame mõistlikult eelarvet kasutada, siis meediaagentuur. No, ja ma ütlen, ja ma ka vastus on ju nii-öelda põhjendus on ka ju lihtne. Meediamastik on niivõrd killustunud. Ja kui sa arvad, et sa suudad seda sa võib-olla oskad välja mõelda loovkontseptsiooni ehk siis mingisugust esmased mõtted, millises suunas kampaaniat võiks arendada. Aga sul on ikkagi vaja, et meediaagentuur ütleks kas me näiteks seda kampaaniat planeerides saame läheneda niimoodi, et meil on ainult üks sihtrühm ja päriselt see kampaania toimib, sest et bränd on lihtne, brändil on juba väga kõva ajalugu, brändil on juba olemas narratiiv, mida inimesed teavad ja tegemist on masstootega, jällegi mingi, võtame näiteks jällegi see Coca-Cola, mitte sellepärast, et ma olen nende agentuur, vaid nagu see on hästi, hästi lihtne näide. Tõenäoliselt sellise tugeva brändi puhul sul ei ole vaja ülikeerulist meediastrateegiat, sul ei ole vaja segmenteerida, sellepärast et sul on võimas sõnum ja sa lihtsalt tuletad ennast meelde. Kui sul on tegemist keerulise teenusega, sul on vaja näiteks inimesi hoopis veenda sellest, et see teenus on vajalik. Sa tead, et selle nii-öelda otsuse vastuvõtmise protsess on ka keeruline, sest inimene ei otsusta ise, vaid ta näiteks küsib nõu oma abikaasa käest või lapsed on kaasatud või keegi veel on kaasatud. Need on juba teisugused segmendid. Nendel inimestel on hoopis teisugused motivatsioonid, mis nad reageerivad sellele kampaaniale. Järelikult me peame tooma järgmise kihi kogu sellest meediakampaanias ja mõtlema, meil on need sidussihtrühmad olemas, kus me need kätte saame ja kuidas me need kätte saame. Kui see on välimeedia, siis milline sõnum sinna sobib. Kui see on digimeedia, milline sõnum sinna sobib. Ehk siis ma olen täiesti nõus vaatamata sellele, et meediaagentuuride tähtsus kasvab, sest et planeerimine ja mõtete, kuidas ma ütlen, KPI-de väljamõtlemine mõtete taga, tuleb meediaagentuuridest. Loovlahendused on olulised, aga selleks, et loovlahendust võimendada, sa pead, loovagentuur alguses peab teadma, milliste kanalite jaoks ta seda loovlahendust välja mõtleb ja milliste formaatide jaoks ta seda lahendust välja mõtleb. Nii, mina 100% nõus ja tead nüüd, mis ma olen tagasisideks saanud, kui ma siin olen küsinud seda, ma ütlen, täna enamus ütleb, et nad hakkavad ideest pihta. Kõik turundajad. Ja see on minu jaoks nagu mega üllatus ja ma hakkasin nagu mõtlema, millest see tuleb, on ju. Minu kanali lähenemine on loomulikult nagu traditsioonilise meedia aegadest, eks ole, ja mis ongi tegelikult ju tele ja telecommitmentid ja need panevad kõik paika ja kõik muu on sul sekundaarsed toetavad meediad. Selge, et see kompleksus on läinud suuremaks. Ja nüüd ma mõtlen, et siis mina ütleks, et kui võtta 15 aastat tagasi või pluss, on ju, siis ma arvan, et enamus oleks öelnud, et tegelikult meediast tuleb alustada, et just nimelt, mis
mõtleme mõelda mingi idee peale, kui me ei tea, kas me selle reach'i suudame kinni maksta sellega, eks ole, mis iganes reach and frequency. Ja nüüd ma tegelikult näen, milles on probleem, kuna see traditsiooniline meedia ei oma enam nagu tähtsust selles osas, on ju, et jah, osade brändide jaoks ikka, aga et noh, et ta nagu kogu meedia miksist ta ei ole enam 90%, eks ole, ta on nagu mingi protsent, mis nagu kukub kogu aeg, on ju. Ja nagu sa ise tõid välja, influencer turundus või ma rääkisin sellest sisuturunduses nagu sotsiaalmeedia platvormidel, kuna seal on hästi killustatud tegevus, et see ei ole nagu viidud ühe või teise kätte, võib-olla ise tehakse, et ta ei suuda enam nagu nii täpselt enda jaoks paika panna, et mis see strateegia on, on ju, et ta nagu teeb igast tükke midagi, osaliselt ise, osaliselt väljas, on ju. Ja siis tekibki see nagu probleem, et tegelikult tal on nagu vaja mingit ideed, mille pealt ta siis vaatab, mida ta kasutab, on ju. Mitte, ta ei lähe selle pealt, eks ole, et et kuule, et ma pean nüüd nii palju kordi selle inimeseni jõudma ja ma mõtlen nüüd, eks ole, kuidas ma saan ja mis kanali peale, mis idee nagu sobib, on ju. Ja meil on natuke minu meelest sellepärast on nagu ka probleem tekkinud ja vaata, sa ütled nagu meediaagentuuri poole pealt ja nüüd ma ütlen jälle, et tegelikult selle võrra on nagu see influence, meediaagentuuri influence nagu kadumas, on ju, et nad ei näe enam strateegilise partnerina, ma ütlen jälle, see ei ole kõikide puhul niimoodi ja seal on minu meelest probleem, ma ei tea. On jah, noh jällegi vaata, et ei tohib ka päris niimoodi vaadata meediaagentuure, et kui näiteks meediaagentuur ütleb, et selline kanal, selline formaat on hea, siis see on kivisse rajatud. Siin me tuleme vaat selle agiilsuse juttu tagasi, et kui loovagentuuritel tekib idee ja loovagentuur ütleb, et tead, ma ikkagi näen, isegi meediaagentuur, kaasa mõtlev meediaagentuur ise näeb, kas seda loovideed on võimalik kasutada teatud kanalis lõppkokkuvõttes. Aga jällegi, baas peab olema, on olemas baas, mis on läbi mõeldud meediaplaan ja siis see läheb loovagentuurile ja loovagentuuril on ju ka, see on efektiivistamise küsimus. Loovagentuur saab kohe keskenduda sellele, et kas ta mõtleb 101 erinevaid visuaale bänneritele või on vaja toota ainult 2 visuaali bänneritele, sest et noh, meediaplaan näitab, et me saame hakkama väiksema arvuga. Ja, ei no ega ta ei olegi nii must ja valge selles mõttes, et vaata, ega kui sa võtad ka, et brändi ehitamise puhul noh, selgelt sul on vaja nagu lugu jutustada ja selleks on vaja mingit pikkust, mingid formaadid selleks sobivad mitte, et seal võib see idee olla või klassikaliselt, eks ole, kust me ideega nagu alustasime, on siuke viraalturunduse efekt, mida tänapäeval ei suuda eriti keegi nagu sellisel kujul nagu garanteerida, et noh, et see on siuke nagu riski business, et siuke vahepealne asi, mina ütleks ka, et noh, et ikkagi nagu formaat määrab ju seda, mis me nagu tegema hakkame, aga noh, lihtsalt see dilemma on praegu selline, on ja minu jaoks on see nagu kurb vaadata, et ma olen nagu nõus, et teie, kes on data, te teate, kus see kontakt tuleb, eks ole, kõige mõistlikumal viisil, on ja sellele ei vaadata üldse niimoodi otsa, vaadatakse, et teeme mingit värki ja siis vaatame, kas midagi hakkab toimuma, et midagi peab toimuma siin, et paremuse poole see asi läheb, ma ütleks. Tead, ma millegipärast arvan, et tulevikus loovagentuurid ja meediaagentuurid hakkavad konsolideeruma. Ehk toimub uuesti tagasi minek, nagu omal ajal oli, eks ole? Me ei saa ilma üksteiseta, see on nagu ülikeeruline, sest et ütleme niimoodi, kui sa paned ühte tuppa inimest, kes tunneb läbi ja lõhki meediat ja loovad inimest, võib-olla alguses neil on keeruline rääkida, aga lõppkokkuvõttes sünnivad lahendused, mis on päriselt efektiivsed, sellepärast et loovinimene arvestab mingisuguse formaati piiranguga ja loovinimene mõistab, miks ta peab sellises formaadis mõtlema, et ta ei käsitle enam meediaagentuuri soovitust kui käsku, vaid kui nad koos on, siis loovinimene ka mõistab seda, et see soovitus on tulnud sellepärast, et nagu sihtrühma mõjutamise ja tasuvuse poole peal see formaat on kõige mõistlikum, järelikult loovinimesena ma pean seda aktsepteerima. Et koostöö nende kahe vahel peab olema nii, nagu ta on olnud, ütleme 2 aastat. Aga korra puudutaks nagu Meta või Google'i, mitte nagu neid organisatsioone, see ei ole nagu tähtis, eks ole, vaid ma mõtlen seda formaati, mida nemad nagu turundajale pakuvad. Ja tegelikult nad pakuvad formaati, kus nad ütlevad, et kuule, pane X arv pealkirju, pane roteeruma X arv nagu, eks ole, pilte ja me siis vaatame, mis nagu toimib. Mis on nagu absoluutselt vastu igasugusele reklaamiteooriale, mis ütleb, eks ole, et sa ju
selle sama pildi ja lause koosmõjul seda lugu räägid, on ju. Ja kui sa paned mingid suvalisi neid kombinatsioone, siis need on siuksed nagu pealiskaudsed, seal ei ole mingit lugu, on ju. Joel on selle kohta öelnud, niipea kui see tuli tegelikult nagu reklaamindus kui selline suri ära, seal ei ole midagi nagu teha, on ju. Et vaata seal võiks öelda, et tegelikult ei ole üldse kohta mingisugusel loovkanalil väga, on ju. No mis, valid lihtsalt pilti ja mõtled mingisuguseid suvalisi tekste välja, et ta on nagu mingi eraldiseisev asi üldse, ma ütleks, on ju. Jah, aga teatud kategooriates, klientide kategooriatest, nii peab olema, kui me räägime retailist, seal ei ole väga palju vaja seda brändi narratiivi, sul on fookus väga selgelt sellele, et traffic tuleks kodulehel ja müüki tuleks, on ju. Ja selleks, et kogu aeg trigerdada ja tähelepanu endale saavutada, sa pead tõenäoliselt vahetama seal tooteid ja pilte ja tekste ja hindu. Kui me räägime ikkagi äridest, kus on oluline bränd ja brändi ülesehitus ja me mõistame, et meie ärimudel ikkagi näeb seda, et bränd loob lisaväärtust, siis peab väga tõsiselt nagu kaaluma seda, et kas selline mudel nagu Google ja Meta pakuvad sobib või mitte. Kõik sõltub ikkagi, mis äris me oleme. No lähme edasi kliendi poole, et ütle mulle seda, et missugune klient üldse vajab meediaagentuuri? Mis see suurusjärk, kliendi suurus peab olema, et ta nagu peaks toimuma, sest et nagu sa ütlesid, seda spetsialistide armeed sa ei saa üleval, eks ole, hoida, kui sul on seal mingi üliväike ettevõte, kes tahab midagi teha ja ta võib-olla ei vajagi seda, eks ole. Kes on kandidaat nagu meediaagentuuri jaoks? Ma arvan, et kui ma jällegi mõnes mõttes hea vastus, aga ma arvan, et siin on õige hetk seda välja öelda, kui äri ise ei tunne seda, et neil on vaja brändi kui lisaväärtust loovad faktorid, siis meediaagentuurisse ei ole mõtet minna. Et kui sul on oluline brändi kasvatamine ja sa näed seda, et selleks, et sinu äri püsiks ka 10 aasta pärast, ehk siis sa tead, et sul on hetkel olemas oma tarbijad, aga sa pead seda tarbijaskonda kasvatama, siis sul on ikkagi vaja meediaagentuuri. Ma ei räägiks siin võib-olla eelarvetest. Aga Kadri Konstantinov ütles, eks ole, meediabrokerist, et et tema arvates see lävi on seal 50 ja 100 000 vahel, eks ole, kus klientil nagu on piisavalt nagu ka ütleme meediavõimekust üldse midagi teha, et ta vajaks sellist nagu aparaati endale kõrvale. Kas see poolpark on nagu õige või mitte? Jah, aga jällegi sul võib olla selline olukord, et tegemist on kliendiga, kes saabki olla ainult digikanalites. Digikanalitest on võimalik väiksemate eelarvetega hakkama saama, aga jällegi klient peab endale väga selgelt teadvustama, kas ta läheb meediaagentuuri selleks, et tulemused oleksid paremad ja suuremad, selleks, et võib-olla mitte mängida oma turunduseelarvetega, vaid teha sammud, mis on juba ära testitud, ehk siis, et mitte põletada raha. Kui sa mõtled digiklientide peale, siis seal on võimalik ka väiksemate eelarvetega hakkama saama. Missugune on sinu jaoks nagu hea kliendi ettevalmistus, et klient tuleb ja tahab suga rääkida, et mida sa tahaksid, et ta nagu teaks, vähemalt sinu poole nagu küsida või näidata või öelda, eks ole. Lisaks sellele, et nüüd see ettevalmistus on olemas, et ta nagu tahab mingit tulemusi saavutada. Mida sa ootaks, mida see klient oskaks nagu sulle vastata? Tohutult aitab agentuuri vastus, millised kampaaniad on olnud edukad ja millised kampaaniad on läbi kukkunud. Sest et jällegi, kui sulle tuleb klient, sul võib olla juba kogemus vastava kliendi kategooriaga, aga jällegi iga bränd on spetsiifiline ja kui klient oskab avada, millised kogemused tal on varem olnud, järelikult agentuuri õppeprotsess on kohe nagu lühem. Me saame kindlama tundega edasi minna. Mida on oluline ettevalmistus kliendi poolt, kohe küsimuste list, et kuidas klient ise tunneb, et kus ta vajab meediaagentuurilt tugi, kas me koolitame välja võib-olla
turundusmeeskonda traditsioonilise meedia küsimustes või siis analüütika küsimustes. Sest et kui me juba teeme tööd, hästi tore oleks, et me oleme enam-vähem juba samal lehel. Nii et kohe list küsimustest, millised kompetentsid mina turundusjuhina tahaks järgmisele tasemele viia koostöös teiega. Kas sa oled enda kogemuste järgi märganud, et kliendid on nagu heas sukses ettevalmistuses ja nad küsivad õigeid küsimusi või sa pead pigem nad juhtima läbi sellest protsessist, et me vajaks seda ja seda ja seda ja kuidas sul on tunne? Tead, see on hästi hea küsimus, sest et ühelt poolt see on ju tegelikult minu huvides, mida väiksema ettevalmistusega klient on, seda justkui lihtsam mulle kliendile luua väärtust on ju, ehk siis tegelikult mulle meeldib, kui klient tuleb ja tema ettevalmistus võib-olla ei ole nii põhjalik, nagu ma tahaks. Nii et ma isegi ei pööra eriti suurt tähelepanu sellele, et kui palju eeltööd on tehtud. Minu jaoks on ikkagi kõige olulisem see, et kui me oleme otsustanud, et me alustame koostööd, suhted peavad olema puhtad, selged, konstruktiivsed ja me peame teise suhtuma nagu partneritesse. Sest et kui klient üritab ära kavaldada, no ülikeeruline on motiveerida ka meeskonda, et me peame panustama sellesse klienti. Või kui kliendi tähelepanu läheb puhtalt allahindlusele, jällegi ülikeeruline on olla sellele kliendile strateegiline partner. Sest jah, ma saan talle seda allahindlust pakkuda, aga tõenäoliselt ma teen seda millegi arvelt. Näiteks ma panen meeskonda inimest, kes on junior. Kui sa suhtud oma brändisse tõsiselt ja sa tead, et sinu jaoks näiteks tele on ülioluline kanal, sa ei tahaks oma nii-öelda sellest meeskonnast näha juniorist teleplaneerijat, sa tahad ikkagi tegijat, kes tuleb ja teeb sulle esimesest korrast väga head asja. Mitte niimoodi, et ta teeb sulle 5 plaani ja aeg lihtsalt kaob. Et kohe äärmiselt oluline on kohe kokku leppida, et kas sa tuled minu juurde selleks, et küsida allahindlust, kas meedia allahindlust või siis teenuse allahindlust. Või sa tuled minu juurde selleks, et me koos saaksime meediast võimalikult suure mõju. Siit tulenevalt, kuidas sa pitchidele praegu vaatad otsa, eks ole? Kas need on meil heal tasemel, kas nendest makstakse, kas peaks maksma? Mis meil olukord on, et kliendid käivad ringi ja siis teevad jälle sellepärast, et ma ei tea. Mõnedel võib olla nagu sisuline kaalutlus, mõnedel on lihtsalt nagu hea vaheldus inimestega suhelda. Tead, ma olen kuulnud, et näiteks kui loovagentuuride otsimiseks tehakse konkursis, siis seda tasustatakse. Minu arust see on õiglane, sest ikkagi agentuur panustab päris palju. Jällegi pitchide vahel on väga suur erinevus. Kui klient teeb pitchi ja jällegi ta teeb konkursi puhtalt selleks, et hinde küsida, ja küsimus on püstitatud niimoodi, kui palju maksab üks 6x3 pinta sellises asukohas, no seda ei saa isegi konkursiks nimetada, see on mõnes mõttes isegi solvav. No see on nagu riigihange, hinna küsimus. Just, ja. Vähim võidab. Selliste konkursite puhul ma ei arva, et meie töö peab olema tasustatud. Küsimus on lihtsalt selles, et kui kiiresti ma seda ära teen. Kui me räägime konkursitest, mille raames agentuur peab välja mõtlema strateegiat, tegema mingisugust analüüsid ja mõnikord kliendid tulevad ka selliste ülesanne püstitustega, et klient isegi ei oska meile selgeks teha, mis on tema äriline eesmärk. Sellised konkursid peavad kindlasti olema. Aga kas nad on hetkel või ei ole ja kas Tulis on selle teemal nagu arutatud, sest kunagi Eralis ju vaata oli ka pitchide teema nagu päevakorral, et et mis see üldine suunitlus võiks nagu olla, on. Tuli praegu tegeleb hangete hea tava väljatöötamisega. No mis oleks õige, eks ole? Just praegu otsustasime, et kõigepealt alustame avalikust sektorist, sest et need on need konkursid, mis eriti viimastel aastatel pidevalt nad on nagu kuskil üleval, nad toimuvad ja avaliku sektori inimesi, nad
vähemalt tundub, et nad on rohkem avatud nii kriitikale kui ka õppimise võimalusele. No nendel on vaja seda selles mõttes, et mida nagu täpsem on kirjeldus, eks ole, seda potentsiaalselt parema tulemusi saavad, pluss vaidlustuste hulk on väiksem ja nii edasi, neil on seda vaja, eks ole. Kui me erasektorist räägime, globaalsed kliendid, nad on välja koolitatud, sest seal on väga suured meeskonnad, arusaadav, et neil kõik protsessid on väga paigas, mis on seotud konkurssidega. Jällegi mulle tohutult meeldib see, et kui globaalne klient teeb konkurssi, nad võtavad aega. Neil alati esimene faas on chemistry meeting, mis on väga õige, sellepärast, et kui sa isiklikul tasemel, mis iganes põhjustel ei klappi, ei teki ka usaldust. Chemistry meeting on tavaliselt esimese faasina, siis edasi tuleb strateegiavoor ja lõpuvoor on hinnavoor. Ja see on küsimärgiga. Ehk siis kui chemistry meeting on edukas, strateegiavoor on edukas, üsna tõenäoline, et see nii-öelda hinnavoor jääb ära. Kuule, aga räägi sellest keemia nagu kokkusaamisest. Milline see välja näeb, et inimesed lähevad baari ja joovad? Kui see oleks niimoodi, aga milline see on, et kuidas seda kombitakse, seda nagu omavahelist suhet? Küsimused on klassikalised, et kõigepealt agentuur räägib üleüldse, kes nad on, milline on meeskond, kui palju tööriistu, milleks me neid kasutame, millised edukeisid on olnud, ehk siis hästi pikk list tavaliselt. Ma mõtlen nagu first date'i natukene või, et ma räägin, kes mina olen ja sina räägid, ja vaatame, kus meil ühisosad on või? Tead, see on hästi äge, see on täiesti uus trend jällegi, millega ma puutun sellel aastal. Mul oli juba paar klienti, rahvusvahelist klienti, kelle puhul ma tajusin, et see on first date. See ei ole see, et ma tulen ja kuule mind, ma tantsin, mida iganes, jutustan sulle ja sa oled ainult kuulaja rollis, ehk siis klient. Vaid kohtumist on täpselt sellised, kus klient on ka motiveeritud mulle mõnes mõttes maha müüa või teha atraktiivseks seda brändi. Ja need on olnud täpselt need kohtumised, mul oli olnud 3 kohtumist, kus ma lõppkokkuvõttes hästi reaalselt ka rääkisin klientidele, te tahate Eesti turule tulla, teie toode on selline, meil on konkurents meeletu, miks te tahate seda teha? Äkki te ei tule Eesti turule, sest mina natuke kardan, et see väljakutse on suur. Ja klient oli piisavalt tark, et öelda, kuule, meil on äriplaan, meil on toode, meil on kõik analüüsitud, mida meil on vaja teie kohalikku kompetentsi ja et ka koostöö ajal te ütleksite meile, millesse te usute ja millesse te ei usu, täpselt nii nagu selle nii-öelda first date'i ajal te olete öelnud. Ehk siis tunne, et klient ka valmistas ette selleks esimeseks kohtumiseks ja klient ka üritas minu enda mingisugused kõhklused maha võtta, on ülivõimas. Siis sa saad aru, et kas sul tekib ideid selleks, et selle kliendi brändi arendada või ärile kaasa aidata või mitte. See on jube hea mõte, eks ole, et tekitada läbi selle nagu vaate, et kas see usaldus on olemas, et me saame üldse strateegiast nagu rääkida, eks ole. Me ütlesime algul ka, et me räägime meediastrateegiast. Kuidas, ja te nüüd lähete a la strateegia koosolekule, et kuidas sina üldse defineerid enda jaoks, mida siis see meediastrateegia on? Võib-olla mõni kuulab, et te olete nüüd rääkinud, mis asi meediastrateegia siis on? Ma teen ettevõttele strateegia, mis meediastrateegia siis veel on eraldi on? Kuidas sa nagu sõnastaks seda? Mina sõnastan seda niimoodi, et meediastrateegia viib turunduse eesmärgid, äri eesmärgidega sünkrooni. Ja kui me näiteks meediastrateegia kallal töötame, siis me otsimegi seda tasakaalu 3 komponendi vahel. Brändi nähtavus, konversioonid ehk siis mingisugune käitumine, mingisugune tegevus ja siis investeeringute tasuvus. Brändi nähtavus, konversioonid ja investeeringute tasuvus. Nende 3-ga sa pead mängima. Siin on näiteks see, miks ma räägin, kui klient tuleb ja ütleb, ma tahan odavat kontakti hinda, siis kannatab brändi nähtavus või kannatab konversioon. On ju? Või siis kui klient tahab ainult brändi nähtavust,
siis nad peavad olema valmis ka maksma kontakti eest rohkem ja see on okei investeering. Kuule, aga vaata, turunduses vaadatakse seda nagu kolmikut makstud meedia, siis nagu tasuta meedia ja siis nagu earned media, eks ole, nagu teenitud meedia. See influencer on seal kuskil vahepeal nendes on ju. Kas meediaagentuur on pigem partner tasutud meedias või kõikides nendes kolmes sektoris? Enam ei ole, jällegi, kui me räägime meedia planeerimisest, ta ei ole enam sugugi lineaarne. Kui klient tahab seda ja klient oskab küsida ja klient annab aega meediaagentuurile, et niimoodi mõelda, siis planeerides digimeediat või planeerides välimeediat, agentuuril on juba võimalik läbi mõelda, millest reaktsiooni need kampaaniad võivad tekitada selles tasuta meedias või kliendi enda meedias on ju. Kui me räägime, hästi lihtne näide, kui me räägime kliendist pankadest, vaata, seal kampaania, see ei kujuta ette enam kampaaniat juhul, kui tarbija ei jõua kodulehele. Ta peab kodulehele jõudma. Ehk siis, kui sa ehitad meediaplaani, ülikeeruline mitte mõelda, millised kanalid aitavad mul tekitada võimalikult rohkem kvaliteetset traffikut on ju. Ehk siis ikkagi kõik need meediad töötavad juba sümbioosis. No nii see peakski olema, ma lihtsalt nagu mõtlengi, et, et kuidas klient võib seda nagu ise nagu tajuda, see on nagu küsimus. No, ja taaskord ma ütlen, et õnneks Eestis on kliendid, kes ütlevad hästi konkreetselt, ära tee mulle lineaarset lähenemist. Kui sa tuled minu juurde lineaarse meediaplaaniga, ma ütlen sulle, tee kodutööd veel. Siis... Aga seda imelikuna on see näide, mis sa ütlesid selle suunamudijate turundusest, et see justkui nagu jäetakse välja või nagu tahetakse ise teha, et see on ju ka üks osa sellest. Me rääkisime Reachist, loomulikult osa on ju. Mina isegi usun, kuigi nad on sümbioos, nagu kõik need asjad on, mina isiklikult usun õudselt frequency'sse. Et tegelikult see sagedus on see, mis määrab, kas see bränd saab edukaks või mitte, on ju, kõikides oma tegevustes. Ma ei usu absoluutselt ühekordsetes projektidesse, on ju. Võib nagu viral marketingi puhul vahest võib juhtuda, et nagu näkkab, aga see ei saa olla strateegiline nagu mingi lähenemine, eks ole. Saab olla frequency, on ju, jällegi, et see sama podcast on hea näide, on ju, et siin on küll ja küll kriitilisi neid, et miks sa nii sagedasti teed, miks sa nii palju teed, on ju. Ma usun sagedusse. Kui sa teed sagedusse, mul alles hiljuti kirjutas, eelmine nädal kirjutas üks LinkedIni. Nüüd avastasin, ma olen 70 saadet välja andnud, on ju. Ma nüüd avastasin, väga hea saade on ju. Aasta aega praktiliselt näinud on ju. Et see on frequency küsimus, see ei saa olla ainult nagu, et sa teed paar korda ja siis nagu reachid natukene seda. See võib olla, ma ei tea, mis su nägemus on sellest frequency'st? Hästi huvitav küsimus, vaata jällegi, siin on, me saame erinevat moodi vaadata. Frequency'd võib ümber nimetada always on lähenemiseks. On ju, mis on äärmiselt oluline tänapäeva maailmas, et kui sa kaod ära, siis tõenäoliselt sinult unustatakse, on ju. Frequency saab vaadata, kui seda mahtu, et kui palju sa mõjutad seda, on ju. Ja siin ma tooks sellise näite, et kui näiteks 10 aastat tagasi inimene keskmiselt puutus kokku 2-3 tuhandega sõnumit, ütleme päeva jooksul ta puutus kokku teatud mahuga ja see teatud maht oli 2-3 tuhat sõnumit. Praegu sõnumite arv, millega inimene puutub kokku päevas, on kuni 10 000. Ehk siis vastus. Frequency on oluline. Kui sa oled niivõrd noisi sellises mürarikkas keskkonnas, frequency muutub aina olulisem. Vaata, sellepärast juba need top sotsiaalmeedia nagu, kes räägivad sellest palju ja ütlevad, et tegelikult peaks juba täna postitama 10-20 postitus päevas per su account per sotsiaalmeedia. Ja kui sa sellest siin näiteks isegi väikses meie väikses riigis räägid, siis kõik katus sõidab ära, mis mõttes. Hea on, kui ma suudan seal 3 tükki teha nädalas, eks ole, on ju. Kõik see creative maht, kõik see mõtted, nii edasi, et inimesed jooksevad kinni, on ju. Aga see on paratu, sa ise ütled, 10 000, sa pead tulema sealt välja, sa ei saa enam sellega minna. Ja see on väga võõras lähenemine, eks ole.
tead, ma esimest korda võib-olla nagu täitsa nagu füüsiliselt tajusin frequency sageduse olulisest 15 aastat tagasi, siis kui me tegelesime või töötasime veel Saku õlletehasega. Ja Saku peakontor saatis Eestisse meediaaudiitorid, aga sellist inimest, kes ei kontrollinud nii-öelda meediahindu, vaid tema eesmärk oli kontrollida ja auditeerida seda, et kas me meediat planeerime õigesti või mitte. Et on üldse mingi lähtekoht nagu olemas või sellepärast? Just, et ta stiilis, et kui Saku teeb järgmised kampaaniad, nad juba kohe teavad, et meil on vaja sellist katvust, sellist sagedust, nii palju kerpide arvu ja nii edasi, et standardiseerida. Inimene tegi siin Eestis tööd 4 kuu jooksul, fantastilised modelleerimised, marketing mix modelleerimised, whatever on, ja tuleb minu juurde ja ütleb, et nüüd vaata, et me jõudsime selliste mudeliteni, et teile peab olema üles ehitatud teil niimoodi, et KPI-d, meedia KPI-d on sellised, on ju. Ja kui nagu lihtsas keeles rääkida, kõik need KPI-d näitasid seda, et me peame vähendama oma frequency arvu. Kampaaniate frequency arvu. Siis ta näitab mulle, et näed, me siin nagu kontrollisime ka teiste turgudega, teistel turgul toimib see mudel, et vähem frequency töötab. Mis need turud on? Saksamaa, Inglismaa, Itaalia, Hispaania. Loomulikult, kui sa teed kampaaniad suurel turul ja sa saad endale lubada madalamat frequency, sa saad oma müüki kätte, sest sul on staabi efekt olemas. Kui sa oled väikses Eestis ja sul on tarbijaskond piltlikult öeldes 20 000 ja sa teed seda kampaaniat ajahetkel, millel on ka konkurent hästi nagu agressiivne ja konkurent paneb oma sagedust 10-kordseks, on ju. Unusta ära kõik need mudeldamised ja head praktikad, mis olid suurel turul, on ju. Sa pead järelikult siin konkreetselt Eestis ikkagi arvestama sellega, mida teeb konkurent. Kui konkurent teeb kõvasti, sina pead kõvasti tegema. Kas sul on mingi nagu teadmine või millega sa lähed peale, et vaata, teles oli nagu konkreetne, et mis frequency't me taga ajasime, eks ole, et nii. No kunagi. Jah, aga kuna praegu on nagu kanalite arv on niivõrd suur, kas üldse on mingit läbivat nagu frequency mudelit, millega võiks öelda, et peaks nagu nii palju tegema? Tead, mina ütleks niimoodi, mida ma jällegi taaskord ma näen kampaaniatest, et kõige olulisem võib olla see, et bränd kasutaks meediamiksi. Frequency tuleb tänu meediamixile, sest et Eestis õnneks on ikkagi meil unikaalne olukord, me saame väga hea katvuse digimeedias, me jätkuvalt saame head katvused ka traditsioonilises meedias ja kuna elanikkond on juba niivõrd segmenteerunud, on ju väga erinevate käitumise ja tarbimise meedia käitumisega segmente on Eestis. See on paratamatus, et sa pead olema, kui eelarve võimaldab, siis sa pead olema pigem erinevates kanalites, et oleks võimalikult palju touchpointe ja hoidma erinevates kanalites pigem sellist nii-öelda mõõdukat sagedust. Aga sa ikkagi ütled, mingi 3 võiks olla. Nii, aga kuulasin ühte teist podcasti ja seal Telia esindaja rääkis, kuidas neil rootslased olid teinud ka mingit tohutut analüüsi ja öelnud, et kui 15 kanali asemel nüüd võiks need 5 võtta, eks ole, et te saate sama nagu tulemi kätte, on ju. Et see justkui nagu ütleb, et vähendage kanaleid, mitte et meediamix oleks nagu võimalikult lai, on ju. Mis sa selle peale kostad? Aga Telial on ju hästi võimsad oma kanalid. Me ei tea täpselt, kui... No ütleme siis makstud meediat kanalid. Jaa. Ei, et see sõnum oli nagu see justkui, et põhimõtteliselt ütleme, et see nagu reach'i nagu ära kukkumine, potentsiaalne mõju vähendades 10 kanalit on ju, on nagu mõistlik, sest sa nagu panustad lihtsalt ka vähem tegevusi, eks ole, ma ei tea. On see nagu loogiline sinu jaoks või? Ütleme niimoodi, nii kaua kui Telia äril läheb hästi olemasolevate klientide pealt, nõustun selle soovitusega. Kui me räägime olukorrast, kus äril on vaja jätkuvalt turuosa kasvatada või äril on vaja tajutavat müüki tekitada,
siis ma ei julgeks minna väiksemate kanalite et räägid samade inimestega äkki on kogu aeg. Yeah. No siit on loogiline tulla sinna, et me juba puudutasime, et natuke meie turundajad võib-olla ei ole nii nagu altid riskima uutes nagu võimalustes on ju, et jällegi jälgides su postitusi on ju, ma näen Connected TV, midagi, mingi täiesti uud lähenemine. Räägime korra mõningast asjast sellest samast või ka mingit teisest asjast, mis siin üldse nagu meediamaailmas praegu toimub, mis võiks öelda on nagu uus võimalus tegelikult turundajatele seda potentsiaalset reach'i, eks ole, laiendada ja olla teistes kanalites. Jah, üks võimalustest, nagu sa ütlesid, Connected TV, siin võib olla minu arust kõige olulisem märksõna, ärge vaadake kontakti hinda. Aga räägi üle, mis asi see on, kes nagu ei ole nagu üldse kursis sellega? Connected TV, meie ütleme, definitsioon ei ole nagu kivisse rajatud, et mõned arvavad, mõned veel paigutavad Connected TV alla ka YouTube'i. Meie jaoks, jah, YouTube on Connected TV, aga me pigem ikkagi ise arvame, et Connected TV on reklaamide näitamine teleseadmetes. Ehk siis telekates. Aga kuhu ta pushib ennast, et sul on nagu teles on sul äpid ja sul on need kanalid, on ju, kuhu see reklaam iseenesest siis nagu jõuab? Seadmesse. Et kui ma avan selle, siis ta on nagu selles ekraanis, kus mul ei ole veel pilti nagu... Absoluutselt, mis tähendab seda, et sul on reklaamivaba müra. Just, reklaamivaba müravaba pint tegelikult veel Eestis. Ehk siis seal sul tekib hästi eksklusiivne moment, et silma paista tarbijale. Aga kes seda pakub? Kas telkod pakuvad või seadmetootjad ise pakuvad? Seadmetootjad, hetkel on seadmetootjad. Et siis välismaalt peaks nagu teoreetiliselt selle ostma ja täna on ta ainult siis Eesti turul toetatud mingi osade brändide puhul või? Et see ei ole nii valdav, et sa igale poole saad, jah? No meie praegu katsetasime päris mitmete telekate nii-öelda pakkujatega või siis tootjatega ja mõni töötab hästi, mõni ei tööta, ehk siis see on uus valdkond, seda peab veel avastama, aga mina julgustan, et seda võiks teha eriti nendele brändidele, kes on hästi konkurentsitihedas olukorras. No siin ma lugesin erialameediast, et tarbijad pahandasid Ameerikas Jeepi peale, kus juba sul ilmus sinna selle kuvarisse, eks ole, keskkonsooli mingi reklaam, et mis nagu toimub. Kas see on midagi veel, mis juba Eestis on kätte saadav, mis on ikka täiesti uus nagu meediaprintsiip? Ma väga ootan, millel me saame tegelikult reklaamikanalina kasutada ka autodes paneelid. Just, sest et nüüd need taabkanalid, raadiokanalid on tekkinud. Ma tahaks ikkagi katsetada ka sellist võimalust, et me näitame ka pilti nendel paneelidel. Mitte see väike teksti osa. Just, et seda veel ei pakuta, aga ma hoian käid pulsil. Ma väga ootan tegelikult ka millal firmad, mis pakuvad digiekraane, saavad ka sellist lahendust nagu addressable, mõnes mõttes addressable kampaaniad teha, ehk siis sul tekib võimalus vahetada kujundus sõltuvalt ilmast või siis sõltuvalt sellest, kes nendest ekraanidest mööda läheb. Tehnoloogiliselt see peaks ju võimalik olema, sellepärast, et nagu... me oleme tegelikult juba katsetanud, et me oleme teinud sellist kampaaniat, kus meil pildvahetus sõltuvalt ilmast. Aga see ei ole nii-öelda üldlevinud lähenemine, sest see on veits kallim ja mõned jällegi investeeringu küsimus on ju, et kas sa teed kampaaniat selleks, et maksta kinni võimalikult palju neid pindu, või sa teed kampaaniat, mille raames sa saad kanalist võtta maksimumi. Okei, sa maksad peale, sul üks pind võib-olla maksab natuke rohkem, aga see kontakt, see hind või see hetk, mis nagu tekib siis, kui sa näed personaliseeritud reklaami, on hoopis teisugune asi. Midagi muud? Retail meedia on minu jaoks praegu selline valdkond, kuhu ma tahaks ise sukelduda tohutult, sest et ma sellesse usun, sest minu jaoks kõik jääketid on sisuliselt nagu andmebaasid, sest neil on tohutult palju andmeid oma külastajate kohta ja seal on nagu kaks selget kanalit, füüsiline kanal ja tegelikult juhul, kui on olemas e-bot, ka see digitaalne.
aga me ise veel ei oska, ma ei saa sulle öelda, et meil on juba olemas reaalselt toode, me alles katsetame, jällegi me proovime praegu leida hea lähenemise just niivõrd väikse turule nagu Eesti on. Essence Media, kui meil retail media on juba selline kanal, mida nad hästi aktiivselt kasutavad esmatarbekaupadega, ma ei julge päris sellist lähenemist veel Eestisse tuua. No see on ju Amazonist räägitakse, et nemad on juba ka ühed suurimad reklaami vahendajad tegelikult oma, aga noh, küll e-kommertsis on, aga sa räägid ka sellest, eks ole, et ala piltlikult, kus ma lähen Prismasse, seal on ka need suured ekraanid ju olemas, et tegelikult ju võiks seal pushida läbi igasugust nagu informatsiooni. Vaata jällegi küsimus on selles, et mitte lihtsalt ma ei kasuta Prismas olevaid ekraanid toruna, vaid koos Prismaga me mõtleme välja, kuidas omavahel siduda erinevad touchpointid, mis neil on olemas. Selles on nagu... Aga noh, näiteks ütleme, pangal on sularaha automaadid, see on ka just, ju nagu kuvar, eks ole, no sinna võiks ka midagi ju nagu näidata või? Et mingid tükke on. No lõpetuseks jõuame tehisintellekti juurde, et kuidas see on jõudnud meediaplaneerimisse? Kas ta on jõudnud? On, loomulikult. Oleks hästi kummaline, kui me sellega ei mängiks. Rõhutan seda, et me mängime. Me ei kasuta seda selles mõttes teadlikult, sest et see on natuke ohtlik, sellepärast et avastamismaad ja ruumi seal on veel hästi palju. Mina suhtun tehisintellektis äärmiselt positiivselt. Kõige olulisem on see, et me ei unustaks, et see on tööriist. Ma ei usu, et tehisintellekt asendab meid, sest et ma arvan, et esimesed testid oli võimalik meil teha juba 5 aastat tagasi, kui Essence Mediacom lansseeris, mõtles välja sellist tööriista nagu system planning, ta oli juba AI põhine. Ja mis oli minu kõige suurem hirm, siis kui ma nagu vaatasin, kuidas mu nagu meeskond seda tööriista kasutab, on see, et kohati inimestel tekib tunne, et see tehisintellekt annab sulle lõpliku vastuse, mis on elujõuline, aga ta ei anna. Ta lihtsustab sul andmeid töödelda ja sina eksperdina pead ikkagi otsustama, kas see nii-öelda lahendus, see mudel, mis sulle vastu vaatab, kas ta on efektiivne, kas ta sobib sellele brändile, kas ta sobib sellele kliendile või mitte. Et meie tööriist ühendas endas 3 asju, erinevate sihtrühmade meediakäitumist, erinevate kampaaniate mudeleid, ehk siis millised kampaaniad üle maailma erinevates kategooriates töötasid ja siis andsid ette justkui stsenaariumid. Ja erinevate kanalite ja meediapindade kuluefektiivsus. Kui sa kujutad ette, et sa pead kõik need 3 komponenti Excelist kokku viia, sa ei suuda, see on väga keeruline. Tekivad inimvead, sa ei saa kõiki neid asju niimoodi läbi analüüsida, et sa jõuaksid hea lahenduseni. AI oskab, aga see, mida sulle ta annab, sa pead ikkagi talle ütlema, et kuule, kõik on fine, aga mul on praegu selline loovlahendus või mul on praegu tegelikult selline moment brändiga, et bränd ei ole üliatraktiivne või ma tean, et konkurent tuleb välja ja ainult kombo sellest, et sa paned AI ja enda pead oskab sulle anda vaata head lahendust. Aga võib-olla, vaata sa natuke räägid sellest, mis ma puudutasin korra, et kui klient tuleb, et mis infot ta toob, et ma ei puudutanud seda briefi teemat, aga et tegelikult nagu hästi täis brief, mis nagu muu hulgas sätestab kõik need asjad ära, see on võib-olla see sisendi küsimus, et kõik need muud aspektid ta nagu arvestab ära ja siis see on nüüd see eripära selle brändi puhul on võtta. Ma lihtsalt mõtlen, et tehisintellekt peaks olema meedia planeerimisel nagu tõesti selline reaalselt käega katsutav nagu tööriist, mis ma näengi, et nagu peakski olema rakendatud. Aga ta tulebki, ta lõppkokkuvõttes, ma ise arvan, et tulevikus tehisintellekt asendab kõik Excelid. Ütleme, kui praegu me teeme oma tööd peamiselt Excelites ja praegu me peame kasutama hästi palju statistilisi lähenemisi, et andmeid töödelda. Tehisintellekt selle koha pealt aitab meid tohutult ja lihtsustab, ehk siis tõenäoliselt 5 aasta pärast või isegi 3 aasta pärast me suudame
kõik need nii-öelda arvutused, kalkulatsioonid, stsenaariumid teha niimoodi, et nad on veelgi detailsemad, et me võtame arvesse veel rohkem igasugust infot. Ehk lihtsalt hirm on see, et õigemini me peame kindlasti meeles pidama seda, et tehisintellekt ei anna sulle valmis lahendust. Vaata, ma mõtlen seda, et kui see Coca-Cola näide, eks ole, et ta tegi tegelikult suure, ütleme nagu otsuse ja riski selle sama, ütleme kõige klassikalisema jõulu reklaamide puhul, et ta tegi seda hästi, see nagu näitab mulle, kui sa kirjeldasid, vaata juba ainuksi selle nagu eelarve jaotusi, et nad katsetavadki, on ju, aga sa ei katseta sükse kohas, kus sul ka risk on suur, on ju, aga et kui nemad on valmis ja ma näiteks meie turundajate seast kuulen seda, et nad tegelikult on valmis ja nad tahavad nagu tehisintellekti lahendusi, on ju. Ja samas agentuurid on nagu skeptilised, on ju, ei ole nagu valmis need asjad, ma olen suga nõus selles osas, et ta ei tee nagu kõike, aga puudutab ka nagu loovlahendusi, on ju. Et jällegi on see asi, et kas sina tunnetad, et kliendid küsivad, et kuule, et palju me kasutame või me võiks kasutada tehisintellekti või ei ole või? Kusjuures meie käest ei küsita absoluutselt, kui sa niimoodi küsid. Aga laua taga nad nagu väljendavad oma valmisolekut, et nad tahaks tehisintellekti kasutada. See võib olla natuke nagu sotsiaalmeedia tulek oli ja nii edasi. Et vaata, siis oli nagu fännide arvu tagaajamine, et tegelikult mingis osas nagu see huvi on olemas, sest see on nagu pigem selline nagu ootus, on ju. Mulle praegu tundub, et laua taga pigem see müsteerium, millest räägitakse, on veel kahjuks või õnneks on analüütika. Kuigi analüütika on kogu aeg olnud, vaata minu arust eelmisel aastal nägin kuskil mingisugust arvamust, kus inimene, kes on seotud turundusvaldkonnaga, kirjutas, et Eestis turundus ei ole üldse mõõdetav. Hello, tulge meediaagentuuri, Eesti turundus on väga hästi mõõdetav, on ju. Et ma ise praegu arvan, et ikkagi turundus meil on praegu sellises faasis, et kõik käib läbi selle analüütika ja KPI-d, analüütika, andmed, võt see on see, millest tahaks natuke rohkem teada ja see on see, mis meid päästab võib-olla. Tehisintellekt, ma arvan, et loovagentuurid puutuvad sellega rohkem, kui nad kohtuvad klientidega. Meil siin Eestis mina küll ei taju seda, jällegi kui ma mõtlen globaalsete klientide peale, siis seda ma tean küll, et kliendid küsivad, et kas tehisintellekt on juba igapäevane tööriist või mitte ja Essence Mediacomil tegelikult on olemas spetsiaalselt nende jaoks välja töötatud AI. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole veel sellega mänginud ja katsetanud, sest et ma natuke kardan, et kui see asi on liiga hea, äkki kõik strateegiad tulevad sealt. Aga teatud olukordades on hästi oluline. Tean näiteks, et Prantsusmaal agentuur töötas välja kliendile nii-öelda full lahenduse kampaania jaoks 3 tunniga. Aga hästi oluline tingimus on see, et agentuuril oli juba hästi pikaajaline kogemus kliendiga, ehk siis nad teadsid sellest kliendist väga palju, ehk siis nad iseseisvalt said selle AI-ga suhelda ja muidugi kliendile oli hästi avatud kaartidega ka öeldud, et see ei ole inimese peaga välja töötatud lahendus või strateegia, vaid masinaga ja puhtalt sellepärast, et strateegiat oli vaja laua peale panna 3 tunniga, vaata. Ja tulemus oli impressive. Olga, aitäh, et leidsid aega meiega oma mõtteid meediastrateegiast ja laiemalt meediaagentuuri tööst jagada. Mul oli väga põnev. Aitäh, jah. Ja kõiki kuulajaid, vaatajaid jälle kutsun tagasi järgmist episoodi kuulama. Aitäh teile! Aitäh!